Welcome. Thank you. Biamono. Biamono. Karibuni. Biamono. Ikenege ikarotokoroka Kionganyo Cultural Center el domicile ya Humphreys Hotel. Tukura achaiga twikaransa twasemania twakwane kigusi twanoge keregitu twatebania naende twenyora chinga kone chinge kerno boroso wa mwanye getinga ase twabeta nabagani beito mwacha rero mutaracha konyega karibu mogeri bwetu wesuko we appreciate you Patrick Nyagosia karibu nabagani bao karibu sana na Dr. Zachary welcome. Zachary will give us the trends muhaka umuliki webitabu bitaribike in the syllabus of the Kenyan school system. Tadi goyo abatengi betu wa Kionganyo Cultural Organization biyamana asowe igo umuhaka makini na abandi abasaye be university mwina n'abasaye babu baracho nanyanamba nakorore kuru bogetutu welcome, thank you for following us na mwesipi diaspora kiro monto gotobwati korwagu tayari ntroje na mwabeire tayari buyamono amaswali ino nabatokwerari na botambi muko nyabeka kitogo kwa natonye na torigere korwe sengima ekyagara otogo kunereke gusi n'abantu batagete kukimanya n'abangi n'amangana maboli tuaboli n'amangi igatoko nyana akbakeiko tuanya kubora ni elinde tuategererana lakini totaracha ngusaba tureke gusi neke otogo saba abasacha abagotena bakungu mbali gotena daktari ikegusi abasacha bagatenenire igobano mumuroli yo tusabira rero ngoro ugatunga mwanya bantu ngoro rero twachire esege karege kyomo bugani ngoro oto exam no bongaini ngoro mutangi mecha amate tambo kionde bana baito bachorwa ngoro kiramakia bakiga makera makemo enyambuno etari mato ngoro ogatonga mubusi musinto bosogo ogatonga abana bae babe akaibora musweta ngoro ngoro rero ngo tukokwana tore igoro y'umugambikirera orengo musweta ngoro otwagate ote chisemino bongaini ngoro sese ni omwana Mosesi osese ni obino nyambane osese ni makini osese ni Kionganyo Culture Group ngoro nabageni bonde bose badutarire ote chinguru ngoro twensiamo ngoro otoigwe biamo Biamono ekera bekire amasabo yeke gusigo igotogo soa asogo semania igoro yemera baro ni meino yabwato bosemia asenogo yumugusi mwakanara okuruku marita makini rero tuatakatura ura nigoro ya mubaye na watebana to tuguta gutwa kama itenyi na igorwe maentenyi na igorwe to tuguta gutwa koma entenyi na igorwe tanga nito manyeri entenyi ninki no koiboro ninki naende
timo chirora muchisekere makini Atongolokaya timochirora chigocha muchisekere vamura chechire menuko niki ichi mosekera mwaro leni ya chile y'omuntu mwaro ramali achile w'omuntu mwewe muri egera abakuru baitu babasukuru bagateba tari nsachinyora kumanya ingaitiki ngaigo kende yonsi go gukora kurubona ukubika ikinguru cya n'ibirengera byawo biri woro yandike maho kora osoka akibale kuragera simoro rachibuja muchi usimuchi sekere muri kwangu muri burubube mu woitera mutago urenda ya taribo bamara cyarire menuko yachirinze eleza menuko ramani manyanga ogocha mbinto mwarori ono lero no banyana haye iruri yukandia ndezi gukwanira rwangu garasi bwangu gabo sanse basari ozenguru kwaira nakikiagara tuateba morora muchisikere bamara cyarire menuko ine nyamu chungote Hindi wajib. Betul tua. Main tanya apa lagi? Imo tukutagu tua. Main tanya kana iburwe. Wale ambao msikie Kikusi, Wakisii walikuwa wanaonya ya kwamba usitupe kofia. Wacha nieleze wasikie ndio nije kwa kofia ni alama ya uongozi. Crown. Ndote hata mtu akipewa hana masomo, hana nguvu, hana ujuzi, ukoo wenu umebarikiwa kupata uongozi, msifanyie mchezo, tusa uongozi huo. Kesho mwenye nguvu, mwenye masomo atasaliwa. Aba kusimba abuata ukero bugambi bware wocha makuba onchole anali wako yo ukero bugambi bware wocha bugambi buna wankongonta umoboti era mokoroka urangeti bware wocha bware ngemaraba ukuboka kwanya rukerama Eru taria kegere. Eru na kegere. Ibiri ya tobia beko eyanga yakirarari akirika bata burendo bugambi burende yanga nekigo singire mokora abantu bakobeka bayiri ende yakiyobi eriye bwate ki menyanje gukigoroga mokora tubwate kiore tubwate gu Ekiore is for the king, kiongozi. Ekiore is for ceremonial. Kuna kira magora abasigari bawaka magora ali abali konya oreji gosikiri kichenje tibabegete chi chinga. Kiribone kyobuya. Kiro konya oreri erega eyo ne yechi ngurunga bwanja boikokore kuna lichiko likote. Ono mugusia gateba.
kire kiure kigiacha mo ekorera gosoria kirende kiure tari gosi no bugambi uburai burai kibwachire wencherere abana barere bigori byarero ebagokorera ubugambi echonereri ndi umugwekaro ntu anyore minister ya ita bintu mbire mugo gaji intonation bisongo bine ejiyo kuwa bakamba babatanga enjera nere ba ukwane bisongo bya ngao yaga ngao mba oyo ita aji ukwana esi roji munoro memero banza kashakachi korera umurai bakachungiriyo umurai mba manyanga oisa ko umurai yuri karamu sheri to ro meriyo manye to karaki okoro lakini no rumemeru wakoraki warete muguti umusigare gukananga mochungeri yanga muairu mochungeri bugambi muairu igomoko bubekamo muboenche oyibono mosomo kaiboru anyora makoratengaki mulendete moto gutagutwa kamaende nyana koraki nayoru biama moko maga nkobirende ga baganga ubasoera iria igoro yoborai no guti semerie guti sekere. Thank you very much. For those who are not for chairman, that girl next to you should be interpreting for you. Eh? She is not doing that. Tell us why. I don't know, maybe she can answer. We are here to learn. Okay? Biamono. Ekero tu ekeira agono no kurigereria egeikaro kia rero. Butambe kera echuma mosi entanga niyo yebirobu nebi umutienyi okanya na to gwikaransa kunyuranie gento gete igoro yaba gusiba ito twanyora abageni ndabona mwachiriga na abandi twagayana twasemania twenyura nichinyige kereki nechinga kechi rero gotugukwanire miyiga ceremonies au chumo gusiba nikikia rekogera abagakango totebale na omoyego oyo kiorero kore korokeruga naende ngore konyokora nasiki igoro ebinde twamanya kuborania maboria aliande nekere wikera iga ngorate bantuli ikikegendere tase kusi buna bono amagana nare igoro ye enyomo nere age engikere na so mugusi nade yagwata masikani ya madene amasikani ya inaro ngiyeko iracha akiri gusira twachakire kubonwa abasubati mpaka rero bakari bote bagota tena inuma manyireke gusi lakini koira ni chombe kyaro mogako ntu akwete ki tu atiganete aira ni chombe abasubati koira ni bale ni chombe itanga ningo chirubale so aseme yegeye oyibwe nyoma noro ntoteri umoyego mutangani oyokabero yobat aso mwanya bantu abagusi becho geta sugorai gwemiga nekero yari gokorwa ngokwane were naende paka nono wasimoli ama tukaya timazo sabana nko yingirwa na wasimoli kwa ndebo no biro naende engenjo yaye ninki kiaringi nkigeko ari mwana ari wasimoli kwa wasimoli ditaka ni ninki ogingirwa aseki toma uchaka kuomana no monto oyo nyarebe ekemeru ningo keretane ninki ebionsi bia bwate injira bia sikire bia bwata machikabo asomo gusi totaracha kuyakwanira ngo emeyegeye ke gusiye bitibiri arero ngo kwana twarenge kirera na mwagi cyana iki yakoya tutete kwemanya tuningo ekerote manye your identity asoko nase oiboire igoto gotwara mbebe no yana asoko chikonyuma magochi ane nsachine kwanyara gwasari
like you young people. My relatives normally pull one another very fast when you are in college or anywhere. Kwani wala mwachakire kugamba byachacha mwaigwana mwanyara yanamba mwachira mwanyora gantu gatokira mama guchakurina umuibo lidimo wamanya konyorana mugambi omwana okoreteire inyaruka ya mumuromi no bwenyo kindi isaroyo oyo muroche mechando ya soira manyingamo chimbebe chiareko ebina bigo toleta tonya kosemani tonya koinyorani tonya kuburani na ngaito bwenete kubika chimbebe bundusi totaita toerere igore ya mwagichana aenda atukunira keigo murai kirera wo bikunda toterera gotera kwa kirera nero kumete chiombe tumanye nkiekeli and what effect did that have in our community. Ibali bageri bundusi tete bikunda bukio gotera komo kuri kwenyombe elindo chiche otoerere igore ya magichana na ukunero murai kirera biyama bibeke yangu bikundo mchumorore Ayenge connect kieke. Ayenge connect kieke. No.
Omete. Mikundo. Tevi chacha nyoma wangu. Thank you. Mbuyamana. Igiyomwenje lyomoinante uturangiri tocho moyega. Imwenje lyomoinante turangiri toche koyega. Waka bondosi. Totevi ayeningo. Endo to erere igore ya banda. Chita ekubwete ni komine sana choka. Goikura totevi ayeningo. Umaye kukwana mwagichana. Ntoko tevi. Kogo etani nkokora. Masoge. Itongo no gaya. Tongo mwacho. Nanga. Mwate wali ahoro bibia. Nanga. Ya Roma. Asemwa na kogoro kabule. Nago kire kigima umira nase ubwende chubuga iga ase tugo tatwasemani na kumanyanga umugusini ngo igako garuko umugusi erieri ria o makirire tigekurukia o makirire nchase amarieta erie sabai bagunduka Nicholas esabai ni kanisa ekegusi erieta riegeso erie kegusi to koruke kanisa ni sabai Nicholas undusi na rina ngajete na dio mogaka ari mundange na ringa tike kima bantu bari kubwaga ni riemba kamba tebi ngare ni ndita jani ko mo igure nguru Nicholas undusi gondo yo mungaru mukaya mukayo mumanyi ubarare bararubongo ubongo barare bararunyakundi buisera nyangore tabiki umanyanta musweta burimo buibabe rende rikeirora uiba kaboyo kiboma mugusi bwoso nchie gondo mugitutu urwa monyerero obogongo igondo mugitutu urumwa igure kurumwa monyerero obogongo itwaba gitutu igotokumete kegima abantu babogani tole abanene gosomo muromo ne bumugusi itwo mugitutu tokara tambe gotoko barachiso kurukianda wamanya goikaso mugusi ono mugoisero monene mukungo monene oriko rukwa manere na guntuga iganyore tinya ruka chuka baka kianda enibo yale gachecheri kumono kigima umunyari bari ubwato kumboro nyebye umunyari bari ngaransite ko banga namanyete ko banga ko machiari ko ementere na chitenga kwirwanirira umunyaga tanyonyebi umugekonyeri umuntu orenge ngano umuntu nombeto nya anyonya imokerere goranga kisibagere kya kinyomera umuntu yakarenye nibere kusirere bakungu bakalemba arenga maerere kuna baba no bakuriere meya gutimugaka ko agusira bwarure nibo yarenga uriere meyo ko kisibagere kyayo orusinga bona karanga tigachi kenga rikuma mukeira na arenga orukuma uchikenga niyo umanga umwisike na arenga ora di mundu ya matebe tinga umugaka gitagito mwise kuriyo mwina ne kisibagero ramen umugaka ne chirende ngo ate to chimbara ya bono o comment chingi mwino ina die chirere tekegima akarosi oboko koko nyora bara iguri ntogoro ngachinganani ose chingera ose chingumanga umukungu oyo na guntu anachare to mukuna charete umuise kacho komo ache komo ororere gesakwikia ke konyora baigure chingana ni bagateba kumungino na cheburia chati nde rumo tukurwa mungino yo kenjira keima kare chira kogenda umukungu wako beke kebaga kereiga musacha nero kubeke kiore ogekano nyagatai bakamuganyirira njera babugite n'umuntu mumapa guchiko kanyora n'umungi makomo kite mungi nagaikari bo aribo manga kanyora gaterekeira umukungu tane gotereka marwa umukungu uri age kumba bataburia maria marwa rige sanduku omoreta ngora bakabuisera umuntu gwachate ni umuntu kubuisera gago so mucyunya ngo yaba bakumura akagenda akareta umugusero enyumba y'umusamu mu muruko kumumbira kamutenera rende umwana ugotoka akundi gatoka abantu buri umuntu natugete mukungu kwareta tugete gichuju ko bakere nyumba tari geto kende mwana kiyo aganto bosaga ngundi agatuta pakamaro pakiri mungira toreta umwana tukwani kabate na musoki siko muiteko na yaya yakundira abete nyumba imya ebechibiri etari meke meme cyane akabe matuka mangi akamaro mungira toreta umwana kibono
kubamoreta neri mwana ri areke ri na bagitutu na bane tu ri chinjara cia tunyuga ri mo ri nene ri mwamu bwa ne ri rekire mo ko ruka sike nyandore kire met kia bonjo ri mwamu ri nene keima kisibagera chikonyanyurende chimbira mete chikonyanywa chimunyanse chikonyanywa amaru akobekwa umange meine ko teru keima nyakundi ogoseseni bwarende onde nyakundi ogoseni bagatebanga nyakundi ogare mugitutu ogare agaseseni ukeima naende bagoseni buru mwana moise koko kinyamana ore ngakiche gitenende karokananga umugusero umumuruyo mumbinyo musamo akaroka naende ngwansire kwabanga numurianga ryanga naterete kuburu mumuntu uyo mukungu abantu naende bagateba umuntu uyo mukungu aracha uru mumuntu uyo mukungu umuntu okomo kumbe nire tata gende kwanda osengigesa amatu abana kogenda umuntu ataisire kabana ataka kamura kubisibisi hapo kumatara gatararu yakundi ajigotegwe na uko ineni waba kutogwa yakundi muroketa kamuntaka tore ngaine yakundi atagete kwaro kanera akakangu yakundi biso yakundi achukuru yakundi muroketa tata jidimu manyiti matara karuka uwo choko nyorugetauri umulwa na nyangu oro mwali yo dobo genji ko genji bono bwa abantu na ko no matara ya matara ugusi mataru utamakuruo bono oko gendo kuya ofero kuruo ko sige sabikia bono matara tu kumubara na kiria ko rumu kitutu akwirukanga cianya guntu ane mutuke bande ciate matuge sori na ngoge mecho anya gatura abo isera sirieta ko otonyo riburu ro na ende tu ateba na cianya guntu ga nyamutuke bande ciate matuge sori na ngoge na ende tu ateba muntu arukunya kundi monoko ikangi na ende tu atoinga abantu bo mukungu munda bono ubwabu na ende bono to wikaso munyalibali ngo to kwiruka nyangore n'umunyalibali kwiruka nyangora amangene nyangoro monyene ga bitu gitege kemere nyangoro monyorete na ende tu iruka nyangoro ruba to wikaso musamaru umunyalibali na mochoge twateba na osuye tongoge bono ino rumugano bwa muntu to kuruka nyakundi rega kina kagaria na chunyoma bakungu bae batano na babere bono to kuru mukungu mutani gakurukwa nganere nyamasebe na mukungu mutangani koyo tanga kore twana kukera gina gundusi na mama kabanga bali ni yake tacha como kore nyaki bono ko mureka na ko tacha ko na ro monene ale to mukungu gatatu mukungu gatatu nere to ko mukungu to kanga nere babiri bichana na kibageni obo chokoleta umukungu gatano nere umukungu to ko kanga nere unsongo mukina bwangu kiga bano no ukurukwa nere umukungu to ko kanga nere mwangu abantu bae bari gisumwa mbaka na bulura agacha kare to umukungu gatano kabere umukungu to ko kanga nere nyancho nyakanyi tiga wata abana babere ichana na kibageni ichani gitagi ya ari kurukunya mamba eri yabongi na rume kurubogera ichana na nyoma bakungu bae ichana garinge tigari mu kisange bobongo nonye bobongo rengo mwana mu mwana ichana kanyoma bakungu bae abakungu kanyoma bakungu bae abana bae na bwa umuntu to kuruka angwenyi nyantika ichana bako batuka kibibwatere nti mwaka karari bono angwenyi omuntu murabwa tonya gusi angwenyi na ramba sukuri muntu atubu ubuchibu mungare ubungo ko mumuru abakagenda gatera ngayaya mungare gatwe byo ko nyandora uchiboje kwere ne barasa kona wapi mungare mumuru abakatera ngayaya gawo no mushi mungara na gatwe titayo bono angwenyi kai kubugambi angwenyi na ga kubugambi ka hotire angwenyi ko sendo bugambi ko ka mwaka 9 iko ikamwaka 10 umuru ana arengo rukurukwa ngane runsongo na amati rusongo na amati ko ngane rumurianga ryangi atayera ateka obugambi rumuntu monga akagenda kaibiri yese agaka ndisa ko tugotera matari yona atagete musonga kamate mu yokenga na tu atumira na rumanyi musongo era akabokoro igama tukomake
musongo wika mwaka 36 musongo gutigwa nero ko okorosu kuwo umuntu kuruko ogo kwayo ogo basenda ku mwaka 36 wika mwaka 48 bono kiega mwaka 48 ikabanga umuntu umunyarwara gatangasa nka ubugabura imutakiro ubugambi mutakiro isesa nyine agakora interview mwakandemo kodi wonde bunarengo umuge mwaka tokurukoga agateba nga yaya tiga tokolera gusunga tokolera ngena mangi kwire ndigira abantu baraisa kurwana iringa mwabungo to kwira na kabisa ngana sendemo ndebo to kuchiko bago chiko kanara ngobe ndebo kwa juri ngono ira no bukarani do bwako ndema kabu bukarani bwa erende o akabwa to bugambiyo o gakera oyo ndo sakalia kabwa to bugambiyo sakalia kodora tarabo mugambi igasometa situkuruka ari Buganda kasoma kuboga kura agacha kabikarani ya kisi Kisumu gacha na dia huri nerebe sakalia akakora ubugambi bwo mwaka 48 wika mwaka 76 ligeri tukobanga ngo gutigari Kenyatta akamamente miaka 6 agakora baka 1982 kiyara ke utuka 1983 umugaka Ben Mubisa akabwa ubugambi ubu kuru 1983 paka 2002 ono yuno rumugano obu mwagichana kwasege injiri chincheri mesana arode chisa cha bitokire angarabana aberera guchime mbatenga kiya yonda ngwinyi ari kuyatokia ngwinyi ari kuyatonya kerema kiya butondo nyamaina agire buna maemba ngomba umukunyogi cyana nabari kuyatokia boronge yonga akabeka bikai kwa magera kwa ke akayabarira uno rumugano o gichana no mugarore gichana ubunera no mugano mbono mubori kandora nyakundi ogaire ngatai kumuikane ina umungina nyakani tia batenda kumukara komorete bitoyo ndo mugaka bano bitari kwachira no kwara abera agacha kamusisini gichana nero gari lita marani litaria marani kala kurukukenya gichana kagachi kiaga kenene mono marani bagatebanga ikiaga kali mwa gichana marani lita kenene ligasira agaza kurukwa marani abu gichana na abu gichana abantu bayina mukuga muntu kurukugura umuntu tokurukunyego igaru ibugura uburu bitega gichana abu nabo bali abatangani bareta ekanisa esabaye nyamumbo kurubogere ko nabo bayikurira mangani chikanisa go chisabaye go chawa igoba no moyo kuirukanga nkinga yale gore tire maranata igo mangani chikanisa kuigurira kurumwagi cyane muhaka tu ari kurukanga nere oyo ndo ubura na mukaye na ubareta esabaye nyamumbo kurubogere umunyandwara akabayira kisimanyu abantu bayira tukisimanyu oyo no ubura na mukaye toche nyamacarara na nyamacorongere igasirire to muntu ira nite n'umuntu tokurukumunga mubaka tokuruka nyamacarara gakogenda ona abusiti yake mege sana umugaka tokuruka openda agachikumuri gakogenda kauchi openda kauchi kuinya macarara igabwate ibimwana bibere abana ubari n'abantu abatumura ndolirora musuka nabatokupate yabona gwa abantu bareta ikanisa y'inyamumbo kurwa bogere bari kusabanga tatu kuro bochamoyo ngenzo kiagara bareta ikanisa y'inyamumbo mbata gite na waro kukugalia na kiki musonga ababisiri marani yari mwagenda mwaso abanyabororo na nyakuga ntoragende kanisa y'inyamumbo ibore ndugwetera abo no abantu bakite kunganya na kengo umuntu ogaretse unyigo bakacha kanori rasiye koti no mugaka tokurukanya macara ari musonga akarangu cy'umuntu yanamayite ake igamubeke ikoti igobono uino ari umugano ugicyana no mugarore n'ekinjeri sana rodikia kia minyokiri yamono asoko bajya kontega mwaka uchi kubi ubwo imana kabokano mungu itina magana nama ayo erere wa ngare tomwete no atolega emechine menge kundusi mbiyamano asoko twera abana babwata maboli mbata kubuli lakini kigababoli keroto twakulire kubuli mule chacha kubuli mule entu tubaboli
Kero mwako ekero twakorira. Bono tigatosche ensemo yemeyega. Ensemo yemeyega igo tokonyera igoro. Chinese ngayo. Chinese asenge njogwate biso buna Chinese. Kirende ritari ya mora. Ntu atakamora achiche. Atokwanire igoro akeigo. Omoyego mutanga ni bwo muntu. Chochi. Dangano gaya. Wa misire. Wa irire. Samaru biere. Genesis. Bijamole. Bijamole. Ayo Genesis. Lero no mo koma nene. Ekero ndo cheke gorie geke. Igon ko igubia. Igon ko goka. Ine nyabarati ya businange. Sauti Mogirango. Ekolise likyongano cultural home organization. Ina barati ye na menyete kyongano. Noe koliseria. Yarara Bogitutu. Aso wengeni mbwate amangana ndata tebanga y'omuntu omuchakano bw'omuntu n'obugima bw'omuntu eyo myendo tebanga ki tiganchakira omwana omwiseke neni benene yaba ibuli asomuchi biyamora omwana omwiseke negendo kyengencho aso moibori omanyete ninki omwana omwiseke biyamore
omwana oyo omoiseke ing'aki ekero are koigurwa inkiki are koba ndete gukwana bwangu oyo goja kuria ne kondi gojosi ekera anyomi achire woye epati engia onyore gakorerwe enyangi yebitinge oikire woye asomina atioye asawe ibori baye omosubati oyo obeire kulitu bana bakale gose basubati nyomo chiakale mundu tare gukora metienye ebere ataraba mulito abaka baraba kuru na barankonya seki lero iga majensi ta iga buna murabuga kukorole bake myaka ebere opime to bongaini opime te obongaini obongaini obo kwa opime te korunjera okabo manyoka bokora bono ekero musubati ikire bayiboli baito bali abakoro basomete una waika buoye gokwaro mutienyi uli fresh nogo jako mutienyi ondo mongino ligiegete ochaka kubara 1 igobona kwabeire molito igo kwabeire obara 1 mutienyi goseno yoke baki goseno yoke sunte kya masaba goseno yoki obara 1 Taba manyete gosoma lakini nkwale gotumana uno mongino ria baregete ayibuna kwaba butuko molito iga omanyira ngaki akoromanya nomwarengaya no mwanji ogo sono mwina atio ngaki akoromanya koimokire mambi gwachira ari ore muti mwana utarenge igo jakire iga obino tima tisema mino nako barire obara obeka Oba. Mbaka wata konyolo libono kwaro sire. Omongina nyoko biara. Wengire amaru. Womire chikoni. Womire chikoni. Nkia kuomera chikoni. Omanyire omwana gokarare. Ngacha biaru. Bona ayo utaboga dinga ki ayo mokaya tebi mora atire gocha chikoni abero toma nyeti aye wate abare no tata mo ino marogi Moses wante be ma mino kya wante ade chikoni gotiga mo ino marogi mo nginaro seti chikoni ale tebuya Toko ira matuko mango taragonki. Toko ira wiki una kwenda mwae toko ira wiki taragonki. Naro seti alia maigaye. Atake kumanya ebite biri bya barete hono mbaka bono gore ikandira are bori. Asenge nchabana nkorera rubare ngeri iga ngabarekeire. Ngakibono bare kokora baikira barekera abangina abamanya umwana yarekera orere ruliga nagachete nansari yaye iho mwana noye wobolte kwari gutabukana wimetinye tatu ware kore rumbaka bwabo mwana liga liria igo aba baba bali moyo bakorete gasi iyo yama abangina bana bengenjo barenge nandi nabutotagete konyora batuerese ngakibare komanya no mumurore ko ando batayimukane naberegeta gutu ngakibono bari komanya mwogo koligere liga ora rero mwana rero kometio mo rero ngakia kaiga rero kakabwati mogoko origiegete 1 bako barambaka kianda nanda manyete ngumwana oyo no mumurakonyora amanyete omwana oyo ne no mumurakonyora 1 ngakiare gokorumanya omwana oyo musubati no murara anyore ngorra barenge enda mnego koraki ayo na bore ayo no jole multrakina ko manyeto ino mumura nabako manyete oyo no muiseke kumanyare
nanda abande bare kubwatinga ekeraberegete omutinyi norenge igoro igesunte kiarenge oba manyoyin sokoro yuma ukrogoja nande gosego ikera riri omusubati okobina bokong omongi nango charo kunenda oteba tata nyaega musibole kwarure korinsia lihoria gara kwani lihoria bise bikorora kwareta manyanya goso osoka lakini ngonye baba banchiri ta goso kana liago dalibona gwaka ujigotenya aira naje kwabusa agokole okomurangeri baba siboro musubati obande nalago koraki abago siboka gosorangeria okobori ebare kubori amaswali atatu ekarasa sokoro chiaye chiangire orangeri ngina koro bwangire musubati no muriangaria okobori uburi tobo kaikwa rusete ngokuore kisokoro chiangire kwa iso kobiarete bwangire narange iri nyokokore kanju bwangire wono oborito omuiso kote ya wono tinko manye twalinga na muro wona nyareme omuiso kokoraki osiboka onyoro omwa bas wono pati engiya achanyore nyaruka ekera nyorire nyaruka Chacha nkoigubori. ekera nyorire nyaruka omongi na rose iriria tango buna bare kwiria tu mwana nyaruka oyo nyaruka omwana oye nyaruka obe kwa mwangina wale rwegesero negetamba necinaironi babuate tari unekena guchiekena cotton eketamba kerige kunanda guseriyo omwana oringanirwa bwo ebichanchabe omwana olerwa tukarusia onya chae tukarusia abagambi abusakaria oga bakarusia abagambi abusakawe no barere tugo ingonya no omwana omumura obiarwa esaidio omwana omumura Rosi no iriate usegiriate esta irio omwana omura omwana omumura otokire omwana omumura otokire omwana oyo akeratoka omwana oyo nyaruka akwarama matuko 8 amatuko 5 akwarama runyomba omanya gosokiwa nando omonori keria akoreta akamubeka nyumba ria kubyarwa nando akorabo omosokia orangerise omusubati oisibi waenda mwari ingonya no omwana omumura inkomenyore nyumba mpaka siku 14 siku 14 echi bagotera omumura gakuru mabokomu omogongora abwena obe buya nyokara akokorera amanya kogotera byokoreki oende mwao ekero wachire mwa ekero bono yaikire omwana oyo ngosoka omuise kekera ari gosokiwa ngakibare gokora ekero omwana iseke omusubati ori anyorete agosoka omugaka oye ngocha-renge oikaransa aseise nechiango chiaye nechisokoro chiaye omusubati emambi nere ngina omumura na ngina koro nyakabaro yani abantu baborende so omumura bacha babero omwana ngosokare igo bare gusoka mambi omongi norete kirandi oro siero ngori ngonya tabwati mabere oro siero ngori obeke kirandi kerime otenena
otene na so umwana na ngina omanya kurangiri obra linga lioba nderere igekera ndinkero norobere umwana ndoro abwate torobere rwoko bengonye n'umwana umuiseke nekera ndikiriga lioba nderere na inje nkorerere bahiriria banyanya nganya nemboli baragira abu umusubati oende mwaye ingonye n'umwana umumura naro bari gukora igo aho bari gukora igo benga maru baragera bareta amabere basiara umwana uria basiarira nakina baragerera igitanguje kirikigore cyanyora abana baragerera bakemya bateba nga kende gyose milibende yose mikorobotende yose kinya ekindwari na kimaya kiarengo ngakiri kurumba kiarengo ahura rero bamusabera amaya ingonyo umwana olengo muya bamwera lingina oyanda mwana ingina atebera ngonyo umwana olengo muya okubyara kungwa bange bamaete ngano okubyara no kubyara kuli komo okubyara kuli mara kale kanda akobalere okubyara nkorora abyare umwana atangania amagoro omwana oli nkwara marenge nyumba amatuka amangi kali gosoka matuka ali nane ngonye no umwiteke ngonye utangane tia amagoro kali gosoka matuka ali nane nkomenya ali nyumba baligie ngondi baligie mboli banyenye basibere ngina ebitwanka igoti kinyama njire gikorusiwe mekwerende emenyikigete ekorusiwa okoboko woko bengonye no mu iseke ngino bekerwa okoboko woko yani igoti okoboko woko be no mwana obekeru igoti okoboko woko be okoreranwa otebigwe lioba nderere na inche nkorerere omanya kuenda osimekerwa enderema oyino mwana omwiseke osimekerwa enderema enderemeye omanya gatebigurera imoka genda mubino no kwa maronga amange genda mubino nabwate ngombe kugurura amabero kwa genda negesiri wate bino nga ngesuguri yao kwa mubekera lirongo kwaenda gitija kiaye kwarema wasimeka lirongo kanamba niwe egere ekerugu cha kogenda kweta mwaye kusaba chinyeni tako ninkora tako nyinyera egere akwaire chinyeni egere kerugu kuliya mabere bwechirani yao umwamate ta kwa mabere engombe ya yesae ekwi abantu bakalemba bwatubanja tanga buna rero mwaminyoka mwabyarira nyagitari watangania amagoro kwabisa wacha mane njengo kama mabere amange na kwa mabere ngombe yane yasaiwe abana mabere yana kama mabere yako iki neki muma neki nekitanguje iho natebire umwana oli omwiseke ole gotangania amagoro tare gukora matuko nane nabagukora matuko nane asoke ingonye enkeyi kebwate chinguru choko masoki nade ingonye no mumura oyo nere nko irware nge nyumba ngonye utangane tia maguru obe kunyumba orendwa amatuka ari 18 naera efamily ngonye tebwati obobui nabakobera nyumba ngabwo ndaka kaimburi etoke nera koreranwe ekera gosoka erega ari gusimekerwa umukubo akioko igwa abagusia abange ekero amanyete nga gose kwanyote abakunga abange bari konyoria abange nabana kambali kwenda nyagitari bamanya saringi nanyore tu umwana agatangania amagoro gabisete umwana uri oyo mumura agatangane tia amagoro kuiwa thengine nyombe mbeta simekere tumukubo umwana urama lakini obuya bwabali abantu bali bakale mbabwa to bwa matobuya mbanchaine nkole tubarenge
nabo kogenda mwamumuro mwe tata nkonye mburi ndo seri umutago nyorira abago kwa imburi wanyenyera umutago uyu gwakorera amangana ya kunyori twakunje ono yakire umwiko kinire kwenda ari iburu ngokwana kitobe kikiri ntebiri kwenda ari iburu omwana umwise kegera ari kwenda iburu kali enjere rero mukale koira abana mwabutora Basacha mbale gotero. basacha mbale gotero meino ndagete mubeke fine y'abantu bagotokania chinsoni na gusiria masikani y'umugusi abantu bakale babwata masikani nande babwate chimbe ngwara konyora mukungo gotera simbole ya musacha bono liye bale kogenda basara omwana omwiseke mwana moiseke Daktari nataka usikie hiyo. tare kubekwa tare goterena buna bamura bakwenda batirina bataremete omwana omwiseke gale wikaransiwa itierio gosege tukyo matembe tare kobeku getuikia musocho omusocho n'abasacha bari kwagwa matayo lakini omwana omwiseke igari gusare ruriti erio gose egeteni kyomatembe yakera gusaru kwenda arenga kwa bikinyangi kinyinge kumara agendera kunya goja mfreisi moje gochirora gochimusu kunyange ijinga chirakoro muchirore musuko orus oiru nyomba obe kunyomba warama usoka akore kwere iri mbare go obutoru no moigweta bagodenga babutore mbare ko butoru bare bimweherere oigo go tawate bugutata naro jimusubati go wena iru murone ko moira naye ngware kwanga ne chombo kagite abaise kare bare ko genda school abagake banje chombe ko bu mwana yo mwiseke nande baje tabana abaiseke asenge ncho neni ibo yabwa ekero mogaka igule gakomyo gachimbero gendo butora muno korunyomba onkwanyoro moinati naraiga chombe chasoa ona agubugendire nande bare kogenda matukata tunyomba ebare kwarama bale kwara mumutie nyina umwana ali nyomba aramete ari lije baka saliro mutie nyokane oyona no yokomina kabe nabora ali ruba ko mutie nyo okane oche kokore nyangi umutie nyokomina kabe ukakoja kwawe wono kwagenda igo omwana umumura ekera ari gosaru aina mangana ya bagaka mbama ite buna barakora nje nari gokwanira umwana umuiseke negintu kinyi una masomo aya kunyabuja GM nini mbobe asenge ncho basari abanyagitari no bana bakale gokebutora n'amagasi na ubakare gokebutora n'amagasi abanyagitari wana abanyina bali bakale bare gotara sarago basaraga amanyingali amabe aneniriye gesagane akoraki arwo okenda abagaka ngokora barenge ngora sabarenge cyo engombe woitageti go yare gokoraki yaro no ya kusigwa amanyinga amabe igo nonye serikali yachire gokana FGM nabankonye bwatisi ekane asenge nje bakumutora bobe
Wabutoro umwana umanya goita. Umwana umanya goita. Nandi kwanyora abandi n'amarangusi agotara botuko lero nari nobino mambirane na makini. Nero iriro umwana wa nyagitari okoruga abu umwana agoyagoyanete bateba igasa ruobe. Birangusi lyakorire yaitira umwana wae. Nande kero akamanyete. Nande kero yari gwikera nkwaro kimogo cy'umwana. Mwana no mwana umwiteke mukungu ndi bwensi urayire mwaye. Taya gota simule. Tali gota simule. Nonye ninjera taya ko batambuka. Umwana uri kumwaramera. Momoire muraba cyane. Akaro muraba cyane mwikiria mwana uri wone akarago cyago itanko manyamure ngina no mutayayi. Ora ryo konyora ibinte by'abantu bande bakobeka asamaritati. Erine ryo gori kon. Ali ako baningo bege kenama. Mukanya lebe. Kwa rusi kwa mwaero mwana uri. Akero bya bolire. Yaba chisonoi. Chisonoi. Chinchabo. Kare bya ko chinchabo. Abakole bago ga chinchabo. Chinchabo ejine lyogoli kon. Ande mono ekero kware konyora. Echi chigobe kwa. Chigobe kubara, gobe kabara. Bueno. Batenge appetizer. Oh no. Iwe kabara kabara maranguzi o manene. Maigure. Ngakara jibukire jabukire ngachaba. Bate sego koreki. Ego kina. Jebene ke gori kegeke keira abana umwana iburu. Mbabege tisonoi. Eto komongina narororo omongino. Watebu amani ngari umwana itire mutambuka. Tambuka umwana uyu. Kwa mutambuka. Iyo mwana bitika kare ire mwaye mbarenge no mugako. Otambuka umwana uyu. Ogotambuka kuri wo kanga kora koreki. Nkona jakole amanyi ngari oyi. Yanyarekanire mongino uyu umwana ari goita. Aba bara motereria. Ko motereri bare. Tote goitera tote. Nochote gwisani umwana umongino yandore tali rongo wa umwana. Bangina bali bakoro mbali gotaro. No irongeri tade bali busi. Ibusi elinege eyibo epanato. Epanato bosayora kini manyanga libera liko ende igoro puisa maneno. Egente kiane lirongo. Eliogoli ekigusi. Lirosi liemete ekigusi. Na tebe tikero kendo munyagitari olenga kamate bitagitari. Inche no nyamo kunyabo kwana igoro ya mariogo nini. How medicine erengia kumbuga marioga ini. Asengenjo mukagote amana sensi. Eyeye kuba kiabwatanire. Jemnya ko onda alikuwa anaenda atali rumba usiri nyabogundo mbekero umwana ono igo kirege kuba mana yeje. Kuwa ko ngamarioga abwate chikemiko. Umwana one ubeke ibu ibiri. Ono inungi igo kombetero umwana sindania. Obobire muri botali bwanya gitari. Ebibiri. Umwana orege bidagire goteke na ubimbire ndo libera ngamwepana tumubete sindani umwana uko. Igo eke usine kiyakere nande nkebwate asekerochi nkebwate asekiaruete
utakabona bagukibwata mbarabia ebintu bimwe n'abate bitatu bitaru ali kunyagitari omonu ando bimonu teko sindani ebibiriri biko betu sindani amasangi ndugu yangu abasanga batanga babwati masangi omogongo je wikansere motari tinyagitari no kore massage no kore massage no rambo ruomogo okogenda yumete ngaka utali gutata wachire kumire irangusi yale ngasangao kumukali kwego kyo gutambukire kuyangu utakuta mchaina hapa Kiong'anyo sana How long know you? Murata to semeti mwaigura kini ni nchenda yungo kobori usoda etempora kinana igo bare ko butora bona medicalization nera ya retiro kobu yo bare ko sa and Tima go say go kwane ke usikio ka usembe. Yet from that talk, Korwen kwano yo mo mora. Na I realize that we live with nature. Hapa kwa hapa. So nature controls us. Na into we are the way of controlling it. Yani honga ungainoleria. Otapuga tetinge njogete omotegete okorege ntugete. Otabwate tichi kogete egento gete kiaba bono asengencho ya masoma ito no ne sabai esabai tuaturu tumbire enchera tuamenyete na asengencho yekyo ebinto byachakire gokoreka nemechi bitabwena ite gokorekana bikorwase nature bikorwase obomenyi bweito bikorwase our environment and its adaptations to our lifestyle. And because of that, asengencheyo ebinte byatanete obo begete obo bobo asengencho tutabo manyeti tuaboro kirobara oboro jumuga wano okorete bebina narebe nkondo ga kumbe tari boroki onye kwane iri na nyigubuya nebinto bitogokora tutari gokora boronge eke butulera igoro ebitulera igoro mbiremeji na bibi kogera chingeni chikoma engombe yakoraki yagundia mabere krani kuse yana ebinenge Ngego sama kana naenda akali kukwanwa agotoinyo na gotosemiga ngaiko oyo kubwati akoro kumuhaka Sakari Dr. Sakari Orori ato erera keigo igoro trends in language yani ngayari ekteto kali gusira ase bono Mwalimu George Tine karibu tonyori asinari bono togo kunera togo kunwa intwe na maneke usike asengenjo yebiro kogendera turi ninkwane area umuntu rya kole nyamukongoje lakini ataracha
asinge yebiro kwa the daktari a moment and turairana into trends yerika chacha indi sabo yo mimi ngata ato minto no ne rita mama ndiri kebusi kebusi ngaki egirani mate kebusi na kyakoro mwaka sakari mombekera ngobo kano eto mitasandari inera ngokoro chabororo akamana inera ngokoro chabororo asini daktari asini nyotara kwa kamili origina kwa Nyamarambe mindo bere ngoro sima bibia ba kama itakale ba ka se se ngao bono twa change to biro se se ngao na inde ndo bono cocktail injira shi cocktail mindo bito changanya marwa ya kwa kana maru kwa kana ndo kele kya ndo kele ngao kwa nyo ndo ke wasa bia o kyo kwa chinsa chi nyinge ole buya unaona mugirango black sugar o kwa nyure ro bono kwa nyo ko limo mulima igoro Komentai naende, santo kale mpuate kale kaba kibira kale. Ese ba konyo na yawe karanza ba ko ambe kile kiabo, basi ba keiga, ba changa mukabiyego. Ne atoka kyo nganyo green gini. Onkubo, kimara yoke wale nguzika. Tori onku. Ko yo ta kwa kama 200 kioka, na no original liengi ya mono. Kwa sibira kama oji ko kira kwa tano nda ngela kale. Ndege ndeki bia mono. Majenzi na walombotovu. Walombotovu. Kwa ni iko nini? Na hii nenda. Na kiori ya ropo. Oga. Kurubogirango matu muntu tata bimuri. Kurwani Nyamarambe ngwachwa yakochwa ya. Tata abuno tata twa. Tata. Utomanyete kingonge ichu. Ngai maire Chinese. Mora. Chinese yorira mangana. Numwaya ibo. Mwaya ibo bodi. Esena mukumia ngabakubuto. Aja hukumia na maga umuntu rambutore. Dai. Ayo mumuroyo. Ngwaba ngoba kutubiya. Bakabaye kasiki cyana biya muno. Mugambi nora. Biya muno. Mantu bantu mwezi. Sasa nataka kwa sababu ya wakati kuna kitu corrections zinaanzia hapa. Wacha kusema my names are. That's bad English. My name is. Mtu ana names, you have a name. Agency, am I communicating? My name is. Jina langu ni. Sio mimi kwa majina. Mtu ana majina nganja Marieta, asa Marieta. Mtu go munuyo Chinese tajueti. Acha kwa na hiyo. Now, ntagete goja kaiga. Ndade goja kaiga. Enye montegerere. Bandomba maiso nyoye kama yaini. Gambero muya. Gambero mube. Gambero mube.
nguru kwe marire ndoje mwamanyire kugusi bono sesembe nyangori ntambe ekorodo ngari baganto bya tuwere sesembe nyangori ntambe sesembe omonte tabiembe atakienda wapi utaiona sesembe nyangori ntambe ine ngowante biengenjo ya umobayeno magamba gitogo ejimori nyanya waigure bantu nje mbaraba kusi magamba gitogo ejimori nyanya hivyo ni kusema nini chief hiyo hapana jua magamba gitogo ejimori nyanya igemine tiga toisa konyoro monto oakiro monto ro kumasika tumanye ko imukiti nyimbo totebo muntu kyuyo mubega togende tumususure uyo rero mugambi utokumuita buguri kabisa towe ikamata alia tonyore no mumuro wo mugambi bado note baku njubo note iwake aya bagamba gitogo morinyanya tako na cha ayo muibori tako na chekina ngancho mwana uriyo banda gokorerwa ayino iborete talibo na ayino iborete umuntu nakona kurwanga amanyinga kwanga buri kusenenda ngakimo bateba ende gosera okuyunga wona mangana asarikire igendo kende tabukianga nyarinda kwana bonde na mumura kwana rari nyarinda no moiseke nyarinda kwana ronde no mumura kwana sobo ngakigo ekero amakweri abeire sobo o moiseko sogete bujanga goto koi mokanto diko moi ekero ri ani gutalibo hare bateba ngako ni guorio ni gosese ngina tari kuraro nakyo mugisa tebete ngaki narinda kwana ronde komumura kwana sobo narinda kwana ronde komumura akwana sobo vikondo bisangi maino tabukia vikondo yamono vikondo bisangi maino mole bigare mugondo nkibiko sangiria maino gakarayo ma turi abantu mbari turigo ekera abantu bagokora emirimo ayino uraguo bakogesa okigogenda gusabia giese gusaba osubiwe nakyo mugusi ateberete nga eye bikondo bisanga maino yakira kiringa moserengeti rero yotiro kerei era aro agoserengeti ndagira chi akuriyo lakini moyo mugondo tagitia bune getiro abona aroje ngo muchandure ikukwari gutigari bosa erinde aye kwana kolime rodi ono amangana rito akwana ila ngata mino mamu mino ngawlima ngajote imamu mino yenzi mupo silisema na walombotovu mukasema nini? Ngoja kidogo, nimepiga lu nimemwaga hapo sasa hawa watupati nimepiga lu Ogoteba baba Orio koiborete igakurukwa baba your mother baba Orio iborete your mother igakuruku magukuru tari baba magukuru oyega musagia recha imisa kutakuigo karuo manu baba nayo jogoteba nga mamu mino eke gusinkere munafikiri mnatukana
hapana, nyoko is your mother. Hata kuna Kiswahili kinasema nyoko ni mama. Nyoko ni mama, si matuzi. Tatigo mugusina agitaka ndiko kwa rujabu. Bono bagera erite nyoko likamenya kwangwa. Eko gweka na ndikia. Bono unabwe netengwe kanendo omo nyibori. Omana tegwe kana ngina. Omana gweka na ngise. Na nyoko nero no muiburi takumujaya. Orieta nyoko. Narie kubusi. Gendo te biso. Tarita tu mino. Gendo te biso. Mambia. Achai chali estua te. Gendo te binyoko. Mambia. Eke ombekeria gito. Igora likuwa communicate tribia. Wana ontagete. Kubareta. Nataka watoto. Kujeni. Waine watoto waine. Chap bwana. Waine nitumie hapa kama mfano. Mimi ni mwalimu lazima nitumie mfano. Kwa nyoro kigaiga. Tumeelewana agokoro igemineti omoibori wo mondo. One kuna njango tanga bagokoro. Omoibori one omusiba Takoro kwa sokoro. Ndio wana ini. Magokoro sokoro. Aya. Ngo gokwanira yogoteba nyogokoro. Nyogokoro sokoro. Pone ege ntonkere sinyeta abantu. Ebyare. From the other side. From the other side. One. You know, no Chinese, Chinese, one of them. But you are a my Saba Mama, Papa, Ninataka to Nikielezea ninyi mkiangalia. Sasa wamefika wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Wakiwa 8 vino tenena bungo tumeke. Oria igakorukwa omoibori. Oyo. Omoibori otwarira omwana. Ngajakorukwa. Omwana. Aruko mojo korona inde. Omwana woyo. Itali omwana akorokwa. Bono omwana onyorira omwana. Ngajakorukwa. Omochokoro. Omwana nguru maiga. Omwana onyorira omwana angena ababeke kisayi singa ki omwana onyorira omwana munene. Taimanga. Abana mbaliko kina bagwa sokoro na sokoro oli. Bono oyo no omochokoro omo. Obino omochokoro. Bono omochokoro oyo onyorira omwana. Igakorokwa omochokororia ongo. Yani omochokoro omochokoro omanya konyoro omwana. Omochokororia onyorira omwana. Igakorokwa egechembene. Nabakorokwa. Tosaria kuburukanyore egechembene yatusire. Egechembene kyanyorira omwana. Yakorokwa egesembereri. Oyino omwana egechembene. Korwesa aliyo somo ibulibolia. Toikire kuri yakarenga 1 2 3 4 5. Toikire gatano. Erongo kerrotori. Lakini magega abantu nkorra bali. Omwana wenga kyaruku ayenga kikoruku. Egesembereri kyamenya konyore nyaruke. Omwana nyaruka ngakie koruku. Ekeniangaji. Tadi ekeniangaji kyamanya konyoro omwana. Oyo nere nyoko.
no anga na nyoko eke ni anga kianyariro mwana anga kiakorokwa ege chongino bono korwege chongino kianyariro mwana korwe se nyambane anga kiakorokwa litongorori eke gusibono zo kwane keronge totigeke gusinkere kiasarekire asenge y'abantu tomenyete na bwange bagusimbari bahonjoire kuna bono eke gusikende ngere ko ruwe asenogete ya gusi nga chombe kiago abana bago kidarike gusi bao tari bago bono ligereria omogusi kare ekero twarengo kana matukari abantu barengeo ngo ikarenge kegori kia gatana gatatu padu liaro dirikare nande ngikiare kogera shughuli jinde nchiarenge omwana gakina ke maiguna twereswa karaka na gakaiga kae nyomeriwe wango iga ka nyomeriwe bona boko nyabantu baikyoiro mochie bwangu ayina kina litonguru ayireni ege chongno ayireni ege nyangaji ayireni ege sembereni naye ege chembe ayireni omojo korolia ayireni naye ayireni isebanto naye isebanto once bono amanganaya iga agocha asengenju tutamanyitibu na tukorokana oli ihobwate ke hori ekyo ogetumeke mbanko nyetibu yaba bagere jingomi baikaranze biamono bagere jingomi baikaranze bono kugusitu akana nkerige korukwanga mamu mino tikeyo eke gusikerongeringa nyoko ingo kuwa na iguru ya yuamada yongo tebanga nyoko mbiyari esagasaga ya beire ayo minto bino nkonyo marembobe nalinda amanenga aya asante ege ntokerongereki mamu minote iyo nyoko gose baba onyino ninje ongate baba orio ibore to mongibori ya group mago koro nyino mukungu so koro nyino musacha totige nga mamu mino tato mino ngabono yobakuruka baba aba yobakuruka baba ngina koro ko igumaro no tari boigo ete gusiye kyo kebe kubiya tumanyi muna ke gokwa ine muganongo cyane kare pakaria olivo muiso ngakito muruka pakege litongoro ino lori ndiro tinkare ka arindi aria sensigiti asigitu no gete oro aga ntonka rengo akangai gakuru kwa ogasusu amenyeta gatunu ka harigo akamanya ko amwari tukerimo gotara akarosio umusani ya rosia igarenge kurukwa okanyangau yotari nchogu okanyangau enyangau asekugusi ne animal lakini okanyangau yonabwate dieta mokeni omate mokeni mansamu ndio mbiamono mokeni nero mansamu aina bono ituke elimo ko bakonya gutara bagukwanana
bagatebania togende kuriye ndagira ari urusana endagira ine yogutwara kubai karoro ukanyangau akangaino gasusu nganganya bungo cyane nebire gendo nyomba akaira na akaria kamwana ko gasusu ekeraria kamwana ko gasusu ugasusu ekeraji goja baira nakorwe getunwa wakanywa kamwana akarire lakini aliye senguruka byari mwana byarenge ime ugasusu ekarora amarionye gendo kimigirete gasoa amarionye ari akayarusi akariyereria akanyora nayo kanyangau akamanyoyo nero ri umwana ona basi bono litukelimo ugasusu akanacha wakanege siomba akagenda akagura egita kengobokano buno akana kubugia sikuria ya akana kubugia ukanyangau agacha nanga tibono kuna kubugia egita sikwega ngauta gotiga nebirerondo mwana onerende ebireronde kara kinegite ngeri kobuga buya ngai akamwegeria ukanyangau akamena kubugia ugasusu akamena kumate ibono egite kwa bugiri buya iga gende ege tunu igoro obugeria abantu bonsi gukimate ari baraigwe batarine getunu igoro yegoro bakogenda ugasusu akamote ebyo kanyangau tira kabisa bakariga na rigoro intenti garensaiga yo kanyangau igoro nguchaka tari igoro ugasusu akamno kabakanka akangaina abana bo kanyangau bagaswa nyumba era atari enyama akabasiekera agatongia enyumba akamanya kumyoka gacha akamuti bwategita nabekira abantu abo matari bategete gutegerera buno kubugibuya kubugindo buya bwategita agacha akabategita gire tunde chigiri chagara tunde chigiri chagara tunde chigiri chagara tunde ugazuswe gotenga mate nyumba yajakire gosoke ryoki aige so kanyanga wale dige nandiri kengetiga urumate ya ukanyanga abana bawo bajirira nyumba nanke kibono yagote okasuswa mata ikarotanye gida yanzire gesune tunde chigiri tunde chigiri tunde ya ukanyanga abana bawo bayirira nyumba ngakirango kiyagote abana bakora ya batenga mugibo kungianzire ngayona abana bawo basokira ngotenga bari tunde chigirincha tunde chigirincha tunde chigirincha tunde ugasusu kakuna gotenga akumungaina ukanyama uja korore ryoki otan karati yang ryoki ni ryaki aya bukia ryoki ni otikorigereria okora nyumba yae yabwaturu muriro sokeire igoro ogo tugutegita nse ogo jikoka ogo ikari akanyore mwana byayerere nyumba nogasusu nganyiri abaye paka rero iga manza mwe kuriye gesusu eliyo esa ungeri ngane eliyo paka bon mugano ali muri ko mburi ngobi oyo bwo mwaje igire nchaga oyo bwo mwaelio mugano ndu bwo mwaelio mbwate kare abaise kembalengi abaise kabu ekero batagete diyo muyigore bunoyo eserere buneye ebijiki kivile kiare kuumerana abaise kemba kagendire batwa kiserebe mama etagiserebe bare ko chanti baro sigubiya byamadidati biya bago chakotenga ko bako umuntu ndo nansa kiawere tyunga ngomwana wo minda ko nyegeria matindo goro hai matindo goro naenda matindo goro atikote one karo bago tenga neji serebe kiria omoise kore kiene mumuro mororo koraki omohika ona abaise kirete bagatebania asenare akare go kiare togende tujugwa tugiserebe ababande gamba maitu gwata togende
baiseke babere bakaimoga kurwege kiti ekyo bagende nsegete yare bakambuka uruke bachugwatu giserebe ege oyo ore gwata giserebe igarenge korukwa ukanani igarenge korukugo muma to ukanani ngendoki egendoke limimi ukanani wana ukanani oyo nero gwata giserebe abaiseka bakagenda ekoro bakogenda oyomo akarangirio yonde tinda akora gosia nganye bagasire nensi nganye gakina inche ulia komote yaya nje kuna kogenda inde ngakinda chemanye njera nayo manyeto ngabakonyore njera ebekire rito lyo moterere umanye nona ache okanani ekaigwa ekagenda kabwati omwezi koria ekarora serito lyabekwa enjeyo ekarusika bekengere bukibuoye omwezi koria ogocha agacha ekerajicha agasira akagenda buokanani ekeraika buokanani okanani akamubore kyaganitie akamotebye omwezi koria onde agagenda asomongi na gitoro gwata giserebe otamanyete akamobwera bweri masaragata iwa akairana ori onde okanani akamochora buya akarozi giserebe buya akamoteyibono genda lakini a condition nene to baisa gotebia onde bwenzi nganinje kogoteba akanacha disankuri arengo aganta kebunaka disankuri arenge kon akamotebia egente kigogo kuana yogo cha gontebia musikori akabisa akagwenjera ogoika esereri mambie gojikoba akagosa abantu be omochioria achorire buya uri onda achorire masaraga one kabetereria abangina bagikaranza hamo bagateba gakiburi umwana uyu ngagiye mangana ya maya iganye nyora ngai muborie omwana uri asingisi mutudio totebi gaki paka agacha ukorere kera ebereri gumono agacha utenga muruji gende kunango kwana iganga ningo egekanda kumate bagate abarisa ngweri abagaka njumo igwe abagaka batanzu tobugata abamura igabesegi beka bantu na matimo baonjo kanenyo mbere ama murali amanene elinde amwano yato tebi ekeraro abantu baretirwe akamonya takwane tiboko akamonya no kanani unamonye ganga no kanani agandu kariga gasira kurukoboko obe akaondo gakirete abantu abarenge gabonsi toroji kababwata kiro montakara achiko batura ona akagende seise achiko tukunana kiro monta akogona agacha gote tata na baba moraire tata na baba moraire yagotera akamenya kuruwa rege turukiare umusikuri gari nkuru kunyamanga egende kiyagotera nyamanga nonteba botukoni ndaiwe nonteba mogasoni ndaiwe tata na baba moraire emoina yandu kanyamanga akaiwe kuna bucha nyamanga gagaikaiga kuro monto igaraire ikabwato umusikuri igatabura ikabutoro motwe ikabeka gijuri ikagenda mambiko bakoboka bakanyora maino umusikuri igakuete enkyo magano yoto tebi aya karabiso bobisi tago kuana kirigento karabiso bobisi abantu mbarakurusika bwo babuka kubabuka nkoro mai tenjo timachia son je tuwa ngina baka ina tuma te ba te bi bono kuzakira bono nte kuchikonga bali nki kuchikonga bali omo kusia kama ya goteba ngaki kemoni kiamagona mabe ngete imbeba kemoni kiamagona mabe ngete imbeba
ekemoni embeba nere munganyinga ekemoni kira are nsema age kokona embebe nesoke ege go kire embebe soke kubate bono oyo mugano yo to kurenga kemoni kya magora mabe gatenga na rocherimo kinde Teachers Service Commission Nairobi tukagamba tukakwana abantu gite bawe kwaye bati promotion oyomo akamanya gotebyo yondo yomo ngainu agambwa bali batebe twi batule twi oyomo akamanya gosoka ali se lift hii unasema nini usicheze na mimi saa hii ni job group wamesema ngoja tu utaona barua mimi kesho mimi akayenyora na bali tata yeye akatiga radio sale akarangirigwa aseti commissioner agatebigwa ngaki umemwaga mtama kwenye kuna mtoto ananiambia umemwaga kuku kwa mtama umemwaga mtama kwenye watakula iko kimuni kiama gona mabi ngitendo omwana olio nyasika tateba nga kanani angatakora tigi angataitiri iko bono enganira ne ryo yominto ekero ule andonsi uwe mahali popote wacha nitumie Kiswahili kidogo mimi ni mwalimu wa Kiswahili ukiwa mahali kazini shuleni najua mnafanya mitihani mkiendelea kabla mja graduate usianze kujisifu kama umejua kitu fulani kizuri kwako ukijisifu kuna mtu atakimbia mbele atakuharibia so don't talk kunyamaza is a very strong weapon kwa mfano tukutana na huyu ndugu aniite ng'ombe mimi ni ng'ombe hebu niangalie ng'ombe anakaa hivi sasa kwa nini mjibu kwa nini mwambie wewe ni ng'ombe mara 5 sisi ndivyo tunajibu wewe ni ng'ombe mimi simwambii ni chochote kwa sababu nitajua macho yake hayaoni kama yanaona akili zake zimeharibika umusarigete onyama iso taruki eng'ombe neriga eng'ombe neri munandiga urakiro gendo kinyamaza wende kuna vita hapa lakini ukimwambia wewe ni ng'ombe mara 20 atakwambia ng'ombe mara 100 na mpita njia atasema wale ni ng'ombe wawili mtakuwa ng'ombe wangapi mtakuwa ng'ombe wawili that's why they say do not wrestle with a pig atakuchafua pig si kawaida ni mchafu sasa vile nimedunga luku hivi niende kushikana mieleka na pig ndio nitamwangusha lakini tukitembea hivi nani ataonekana mchafu pig hataonekana mchafu kwa sababu yeye kawaida yake ni mchafu sasa mimi niende kushikana mieleka kuangushana mieleka na pig so I'm telling the young people in the universities kule kuna mambo mengi I have been in school, I've been a teacher for long, I know what happens. Mukiwa shuleni, my dear grandchild, ukitukanwa, keep smile and walk away. Have you noticed? Umonda ukurama, wakira. Ukurama, wakira. Umagunga, bono turukukwana. Usakiri kwa yuko vinaidi. Bono turukukwana. Turukukwana. Bono andi mwewete boborodi. Nere. Ayekira obororo musambe egento tutakirito tuare egento ngeria kwa nwanga twareire gutwa egosoni mwate banga shiwe sesha ikeriwa no mwako na hiyo sha tali sha ya shipi tigamate umuga koria ntena korire meremo very close to him. He has a lot of here. Omunu myogo terelia. Si ulimi unaweza kuteleza. Sipi. Wakati mwingine umondo tabanga mkiwa na kasi, mkiwa na kasi, mtanunua hiki kitu. Kasi.
Yonga jagote. Gosh. Si umemwelewa? Msamehe. Waja kutumia hilo, unajua unajiua. Tikatore meraranie omugaka bunoria na bande bagambi baito bagusi tikatobae libaga babebuya. Omoerio kabisa. Yento buneke nyambane. Nyambane omwana nyamesanjwa. Mai gwete genteki. Nyambane omwana nyamesanjwa. Nyankaranganyo geturengia. Mwanya kuigwa. Muri genteki mategerere. Egente kabireke ekitokoraga tikeyo ni gake. Na ogenda siku gari utakwenda mpaka bahari. Uende mpaka bahari nyingine. Ni gauka kiri. Igente kukiri gauka. Tuko na kusemania. Bring up these young people. Tomorrow we are not there. Miaka ikienda, neno la Mungu laniambia hivi, miaka ya mtu sasa ni 70. Miaka yo muntu mone 50 ni 2. Ngagakobo moko muwike 53 tari komenya no mogo. Kagwika na sa kagute na ay. Oyino romo go kutagite. Bono abantaba, mucha abantaba. Bareto on board. Maambia ekero nyamba nata igo chikonya chinguru agutuma abana abatume bagendere bari bande. Ntwarore ebyare. Ntwarore ebyare. Bibyate na. Naigonga netigo sabaiga. Onga netigo sabaiga. Ekero tokurwanirira ekebusigie ito. Baria baganetie ugokonyo batagite kurika. By the way, mimi ni mwandishi wa vitabu bali batagite kurika. Na bogo jatubwaterane turike vitabu. Vitabu turike. Eko twalikire bikatusaidia. Unabono tuliko kwa na bulimo. Queenex na wao publish vitabu vyake. Direwe ikamusaigo nja kubisi mianga chunguru mutikurigeria 22,000 jaso ndabwate ajuko. Nimeandika vitabu kama hiki CRE Catapult series kimepitishwa na sasa KICD. Alafu kitabu kende storybook nero ikurupunga sungura alimeza ndovu inakuja. Na bibi bia mwabiki na batewe. Egende kunga the girls who turned into monkeys. There is another one known as Mangumi na Makonde. Utasoma kuelewa. Mangumi na Makonde. The girls who turned into monkeys. The other one is Sungura alimumeza ndovu. Is that possible? Is that possible? Sungura meze ndovu? Kulingana na hadithi is possible. Sasa wewe kutaka kuelewa utanunua hicho kitabu. Kwa sasa wale watapenda uandishi wa vitabu mwigweta bamna bagia. Bali batagete vitabu bogorera abane megano basome go baseke barale. Naende bali barabake batagete vitabu kulika uso bwato mugano utageta yorete nyube on board turike gitabu abokondora. Namba yane 0 amtaka kuchukua 0722. Wangapi wamefika hapo? 0722 631 179. 0722 631 179. My name is Dr. Zachary Orori. Mimi ni mwalimu, nimefanya kazi na NEC. I was a deputy chief examiner NEC. I also worked with the KICD. I worked at the Teacher Service Commission. I also worked at the county government. Wakati wa Ongwae, mnakumbuka wakati ule namba ndogo bado hivyo. Naona akorete gazi.
Wano mutanga kinti chinko biongo bagira. Thank you, Daktari. Panginairi yata batebyo mora baro. Keumbuke sunerwa gesunere bunarero. Dante, you are in the house. Bagakebi suria batebyo mora baro. Keumbuke yo kijana kogunia boga. Waziri, welcome. Be in the house. Ayenge kone keke oba wa mi ketembe. Ayenge kone keke oba wa mi. We are appreciating you. Omora wa tambe oba wa mi ketembe. Omora wa tambe oba wa mi ketembe. Ari kyonganyo oba wa mi ketembe. Ari kyonganyo oba wa mi ketembe. Egetare goro oba wa mi ketembe. Egetare goro oba wa mi ketembe. Ni nyago songo kyonganyo oba ni goro. Ayenge kone keke, ketarege como boba. Igalie kunganyo, esemo bubaracho. Inaki bukurukwa, olo balisanza, ayine kunganyo. Ayenge kone keke, ketarege como boba. Igalie kunganyo, esemo bubaracho. Inaki bukurukwa, olo balisanza, ayine kunganyo. Minto mai kinge. Nara niye kone ko sinche na bolu ta ko tomono resie. Eto muka satawa, otra chonganyo. Aya sa de tega kabana na mane gane na de tembe. Ore na muranga ya, no yo tali na muranga. Na le chando. Karalira karuri batire gote mo. Karalira karuri batire gote mo. Mwenye getine tumwezito te mogo. Mwenye getine tumwezito te mogo. Waba mandegero boba wamire getembe. Waba mandegero boba wamire getembe. Waba masingo boba wamire getembe. Waba masingo boba wamire getembe. Waba matumayo boba wamire getembe. Waba mitinyanya boba wamire getembe. Ore kiritinanya boba wamire getembe. Ore kirizario boba wamire getembe. Ore kirizario boba wamire getembe. Ore soluwazo boba wamire getembe. Ore soluwazo boba wamire getembe. Ayenge kone keke, ketarege como boba. Igalie kunganyo, esemo bubaracho. Inaki bukurukwa, olo balisanza, ayine kunganyo. Ayenge kone keke, ketarege como boba. Igalie kunganyo, esemo bubaracho. Inaki bukurukwa, olo balisanza, ayine kunganyo. Hey, give them a clap. Okay. Daktari. Thank you. Thank you. Daktari, we appreciate you. We're very grateful for the stories. Yani mbiyamona. Anko ya nekera wata kukulira ishi. Osire karibu. Osire is the director of culture Kisii County. Nara Regega. Chairman Mwanegetigated Council, George Nyakuni. Feel welcome. Baba na ninko roje. Karibu. Baba tinko manyeti. Dante, you have been missing in action. Karibu sana. Arege, please say like this. Director for Youth Kisii County, welcome. Mbuyamono. Guest of honor, sir. Pardon, authorase emeyega. We are about to finish. Wana okoleto mugaka mauto. Bwangu. Aite rigoro, ntuate rigoro yenyaruka. Nenge sagane. Erebona aite rigoro yo moisha no mumura. Emeyega yo moisha no mumura. Ayekole bwange kiara. Abasa embara na yukumbato nje kumbato ngikona kwana
Lumbato nakulambata. Msimwambie. Abasaimbara tutayete baborie amaborio babwate abagaka abairaneri igo ngokora tore bono erinde amaborio ayu airanerigu kemoni kia magono mabe ngete imbeba togenda utamanye tigente gitarere lakini aye kwanyora kurwa ubwate semya karaki semya umama utasemetio minuna imari kana gochaita na basacha bayana bwa musacha myano ngoyo to otoerere mangana iga musacha myano muringi nkundi kurgesie mwaye mugo kusano kanyumba na bakungu na baya ko mukungu muya noyo gukwana buya ugaboka nukibotingire buya bwa bwekenyoro ya tegera nero mukungu muya eba naende na baba tegera na monoko bwa basa basa nakibago tubera none chi Magamba gitugo. Magamba gitugo. Morinya. magamba gitogo morinya dante bono moigwete binde iko moko be bikundo ebine mugene ko tatere na bono tuibo buya mono oyo ya igare ko tena oyo noyo tari mwaro lengande Yaba murambaka. Yaba murambaka. Tena mokonguru kwa somo haka nyamuko. Matondoka. Londo mo machoe. okwane monake oje tinko igweti Engereru ya nenke. Enkororo. Alia sevite ikolende esi. Iwana etwe nkwanere igoro yemeyega. Umongera na kwanere meyega. Wanda abamanya abakusi omukusi nabwate meyega nabwate kinyange nabwate wona waone suku otoko yeruka sekebusi eseba yenoye ntu abwate enyangi yokunyoma enyangi yokwaroka enyangi yokukwa ono bino asenge enyangi yokuiborwa yakwanwa intageti naende konye menta tatiga kuja konyorana naende tuja gukwanira igoro yorurira uwasimuriwa negiotote chinga kiecho kyokonyorana kunde rero ntagete gukwanira igoro yenyangi ikorokwa ukunywa marriage omugusi igamanyete nga okunyoma ase omusaja nkobwati kerene nechaima ogoroka egesongo iwa yancherete omusaja kunyoma abakungu abange bunenibo ereo nkikiare kogera bwancherwa bo omugusiige egenete nga egesaku ekere kebwata abantu igo kegosikwa nonya n'oburayi mbwango bokurwo n'endagera n'enyinga ekorosigwa
jengo ali kiuli Oda Igo omukungu ngibona ukujandela ke wanafunzi bana nchakere nyomo unabona mugusiga bwata bakungu batano mukungu mutangane gari goroku bonare nero mukungu omonana umugusi bonare nero umubasi nere umumuro omonana umugusi umukungu okabere gari gorokwa yawo nere osweta ongoge no mogetutu umo machoge no munyariba nkige kogera ko kusweta ongoge umo gano ogoteba ego chakera soiba akagenda kutwara kiragenda kutwara ari gisarara akaigwe saka karoranga ese birangaringa nengabi rairo akabwato kaliti muri kigo itenga byeria barye liria asa kwa toja karemuna njendo mo chokoro bwa banchali kirana nyebetire ngwa togi bo mame mugi bwa banchali o mache yo right tengo ge ta wetera que siri que sakwa kuname anyu mate ngisakwa siri sakuna mia magusina obara gota na yanda kituka kyamo gute kyale ramani ga kyo matofukari no shwa engereru ya nyagenke uswetungu pone kiru ya wetogi ugo chigo ikoko ne wanengo ga koraki obe na kagane Oi baba watu wanaka mkungu hakuna mtoto mwaka wapi kuna mtoto mwaka wa nne kuna mtoto mwaka wa tano kuna mtoto ngakibo okogenda se abantu bakurukunga abarabi iyetarinde n'abantu baragosoma ibirangare gusabarago hao chikurigere bakumuburi bagatayaya ngo itetenguge bakamorosya bakamwama amarongo n'amanyansi bakamotebya yenda muswati yonabe molito ikara abe molito omwana mokonyora mogende momorerere umusweta bwengoge neliyo egesicho egesero kiengoge egekurukumuswe Bakiga ko gero munyari bari no mu bitutu no mu makawe bakoro kumuswe barara tuki umusweta gwengo barara tuki liyo yengo korangira mu igura mangana yo busweta sabaraki sakuri bono okonyoma kumu busi mu murata bwatibaga agotebi isenga ngusikunyoma isenere uri gutwara cyombe gasinjare ngo gukikuliko onyore cyo umugaka nere bari kugamba zamukanye bate umwana wito ndojo beire mogesi usena urure nguva mete obeire mogesi aka wali okurwa ganda mogesi ge korukungaki umumura onguba bamurangiria bamotebya mbaka Chombe chikyarwe tosera somo isikomini usechi twanibire twarorire bono waisaneire okorenta enyaruka umucho ngombe iki kyarwe tomo isikomino nomugweka nonko nchiriko lieru rusiaga yonga kimine kare muyuto rengo nyamachiare okoranga konyenye
oro siagano ro irwaroche ikere kwaro tando irega echeri yaye nero yare konyenya mate bare kori paka chimpe so kiara marwere ta kara taki enya mabune kiu kiare korwa una je ningi nyorengo to musuna ka to ka yawe maate matumba ka lenga muare kori mopo marwere ta kara taki tare wono ri mure katebi wayo gakoirana tabwati igori yako bori ngaki naegire una rero moko bori ngaki twaire ngaki namumanyire era ota ibunga chombe kyatukira umwese ngo cyara karaki natakiraje abayiburi yaba nabaho chikuligi uyo wochikubaligi yo mweseke okurukwesi inkiga kogera abayiburi yaba bachikuri yo mweseke amini bachikuri yisigani echikubari yo mweseke umugusina amanyete nyisigani nero era abarigeri umweseke umuyange nchukie anota irumonte gerera sa esigani yekora kurire nga bwana kibo alisomo n'abaro abaro one toko gero nyakundi nene mamoro omoro origeri wuki mwana moko soka butuko pi undoro kenaro kuborio uteni mungo ngane mere mwezi mwa karaki onye no mulimi hard work omulimi iba kumanya ngumujulia musiko tali kole mata yakorana tagotacho gendo nyarebe no mulimi yane mumuruseriki bali umwiseke korengana no kogenda kumuchuli na kigekogera ebintu imoko ngachiki bose bitakora taki bitare mumura akoeganjira kumbe no morogi umumuroyo nyina no morogi musika taka maretinga nyina no morogi okarete ore ogo ikiwa botuko atabuto bende biuni na yande biuni etu wose tabetia muni wedo na magana na homo kusi ari kurigerwa enyaruka wano umumuroyo kagenda isigani kiyaga ndayanyora umuchi okogenda n'umuchi wono gakuirania amangana isaba ibori ngana monyo baba batego yanda tebya ibori ba nanyaruka mangana anje ari kumanya umusigani ugakogenda paka saba ibori anyo mugaka nani ma abatebi na chiro bachagara bachaga kiwa nyaruka era abana kichonga utari kuacha koraki achio umugaka no umuntu bakwa kenge kinyinge marongebere nani angiri nyaruka yarangiri yatebu orocho magani yora ikiacha neke waigure nyaruka tabwa tekenda kwa ya ose uyana oge bakora chinkwana ayuana bachike ndo egoroku kerora nano amangana alenge monta gare nyomejo no amangana alenga makon bamura bari bakale mbabwata yanga une chitoko beka mbabwata suti egento babwata lendo egoroku na ekerombi negese moyo egento ketubeta nekede ketubeta andemo hata mo wikiwa ribo no baise ko no bamanya kurangirwa mwakaransuwa inse bare gwikaransu mwarambura amaguru munyaro kuri taka kubuche sikinda tikorata ngati apa ore dire bara gukarora ne bara komenya ruti namana ebigi onkolyo basigi giki gera ngo chiko ubakara taka
atakuja bana. Waise konyora omumuroyo ekene chinda njimoriete usitari wochora kwenya rokeri mbare kokatenga bangire yo konyora barentire kia uso alisi montaranze bare nganga mwarura mukore tu bare kwa kia uso bare koranga akir mokora mpakuse uchira senye uru wake kedia mumro yo kodera ngaki ora lingana digende okomana go chikwe bagende bo ichombe mugwete ko chikwe mukoro ke bisongo nera chombe chikuwa kititeka ke chombe chia ichira bachiketa likyo chikuwa ben komu yara siti nyaruka chenga kitende nyaruka iwa yare kwanga hunyura tuanya kwaegana tuanya korang kwana tinda moraba webi sayongo biliba manyira tinsa kianda nari wana bako genda bawo chikumuri yubura ngomo yakana na komu yari nado nyakwai kuira ba moraba chiburu ba isike bali bare ngene chiburu ba kurute bimura Pablo Onyeraza. Mwese koli ubiswa. Hori waba mura. Nani mwato maba mura kabati kubamenda chinguru mokara asaru mutiyo. Osama wenya roka imokara ngaki. Moi. Nyaruka yenyuri babamire. Mbari kuna abarero bako genda bunge taikende yonse ababare romatero. Bunge taikende yonse. Chacha. Bunge taikende yonse. Ukima mutarai bayuro so monyo no kora tanga. Ora. Bari ba kare mbare ko monyo. Ba ko rero ya ro konyo sukuma ego no nyeki kisusu kumjanya wo. Ya era ba test di mionyo. Oli ngara barana. Wa di muri di kan nganaya. Ngara awa jabara. We bisa. Ese ya sali guapo. Paka wai bori bacha. Kenyo ya de otara. Endanya kwa. Choma chikore uchiera. Hapo hata sikoli ni mwese tu. Isa hapo ta konyoru. Buku wano ya hansirenga. Mama ya sibe. Kwa ule kuyanga umwese kwa kalenga. Okay. Digai keka. Ono kukura ngudi. Bamukirika. Iwa mwikirika. Ngareno, nero metia kau. Ono moro na dia manguna bayo. Tojo mo nyaro ko ne fati. Songe bibi. Neri mure, eri ata jongo nyomoe. Ndia nyakuenga na pare. Oh no, obo tukobolia. Obo tukobolia. Bua temasika. Omo ngira nata kita ibu mo ya. Obo kombe, ko betaboro pa. Awa mura bakemba ka gitu ba ibu endume ito. Kwa melie tie. Ano que sona. Omo ngira nata kita. Ukunga ngake wino. Mambi. Omogira no ari nero ngoli. Negato osekera. Ote vio mwana ne. Ona teo ye. Kuna mwana ngakia. Na ibure bolimbia kwa
Mbarenge abaisika ani ngute ya yaso bali mwarenga litu arimo soma ni yake Kenya Nyamani bokorage ya igoro kungo kwateka umuranga ndare ngo baranga ya ina none ese ya barata akaba murabata isikiri ba ya kabisa bata ba wikeke songo ke kwanu oikya ege songo ke kwanu asebungi babe tene kabisa uyibone nyaruka ngati mwaengane mwaze ubwoga mbodia na kwa rentire gatanya ngo kwaringire kwa mata kwa kyobe kiregari sabendera ya kire musumulingo ngo ono ano aba muraba ari gocha gatanya kuna ki muro tegende ikana gego to ke gache to paka ho ikana to kyuko ikego kireka jamani tarage gatanya nke mukungwa getwa ago kireka jamani takora uamini usi ano mupira kebe kwalise goli kabisa na abantu bali kwanyabirani utengo umupira waka wonto kanaga goli to ho kana yo 5 anni tole na okera okia bakungwa abaiseka mogotara mugena kobanga re ujitege ndege to kwa ayo beka kamuntu kari kabatega re igao kubwata kwabo tebendera ya karata esa bari aho kana tari ayo atayite mumba ono umukungu igare ko nyomo ogwekenero tare ko nyomo obumusare habakaka nabo bwatu shingu muswat kare tuka igakoba ogwekenero ukore togenda mangana andi kiaranje no mukunde kana wechinyanga okusi osiban nyanga okusi otimindo nyaroka asabari mata ko kana nyanga ja wasibire ma yani usia nasura umutuanze bakora asirale okusikira nyanga rero gishira to kubwatane to gutimiye ubuiko bogotera montegera wano ngo itayara so muisuke omoremu obokima kibogota bokima bole bwara bota ati enyaro keriye abakushia bange bakagereta ati obokimo ngebo bo kore obokimo kebaho kabashishibuli unge isongo ya kwate mbona mungu wetu unge gasomo gyakana dake chinyaro kajicyanto bukima kajicyanto ange mu mose ko ndi songa kwa tinda iri pigi caminho Ingoto mo kima aje kuma ina ngo nyaroka mo ni weta mangana yawo ingoto ma kima aje kuma nyama ngana nyaroka ese koga pigi tebugeti kuchinya pongo monte era daba oye to fue caño
Oria tamara ngaki. Oge no me go kima boli wachicha. Obe kasa kakeri. Waira. Moni we. Waira na. Communication ni rabu ne ringa. Mumuro mere mata kana tiki. Bono omuntu ukira. Una banyaruka bali bacha. Eki aligere tineke. Oko nyore ala kima kubaro. Omuntu okaso mwakote musa ngombe. Bichara kabisa. Bichara dia ile to mwana. Mama de bichara. Mama de bichara. Mama de bichara. Mo pira to wake bambu tu wake bambu. Mo ikatu go karanga. Bambu ye te go soiki. Winerija. Ono ya ile kenyoro wikarasa. Abantu abanaru kabarabi. Abantu baba gusi bari basomera tende mo ka counseling. Vai karasa. Engaro kiriye vai karasa abantu abako kwa barabi. Bagamba bune kenyoro. Yana muwoje mugakoria usomo wakoria natuangire turiyo mumura ayo wetinge nege keberiye kusana yoki usendere kusana no kie keberiye ke usibokora ngati ayira chinga bakwana yaro kebya bereriwo Ewanja dari geriwa ndia umogetutu umogisero oja guoki ekeberikia bogetutu abantu bakoranga bato moyuwe ona ikero bokibagwa kabero boja abantu ngo bako bakora taki ine ari ko rukunga enyuomo nomugusi gakanete iga gento kimwa kuwa na makini mugusi tanya kolima ikyabere yanyaruka yayere ngaki munyuwe ta oyo naso agana asokera musaka bi aru musaka agana musaka na bi roki musaka na roti chombe kia na musaka bi na ta ro chombe kia oyo tali ko moi inchimuno moi bodi tindi ko ko gamba ngwa nyaro gende matanga chiombe ile ngamo sacha para to ari ne ro hotebi musacha oye bi ya kire kia ero mo ako ta ko gamba mai chale ono lili musacha ba oto geto kuira ne liyo yeni ai gaisei Tinega bobas ai arriba moro chaja mari mari mumbu alinga mumbu yenga moko nka mochi chaja mari nori aru sa ai mumba ya kilimo ke tai ko lenga mo wa kwana kurwa mo kwana roka na chichi ise ingemono isonya roka naone ko wita Kama jirima na chiko kwa ino kuchuna ichuo moyo koira ajiko chukua mchiko tachakua panchane tajiko tacha umuka tako tachara hiki ni moko nyoko muka kuanga enya ruko litere muka kuanga manyange kiusiri kuanga nga toko ganda kumara nyumba ibere asenyaruka utacho wana abana bago sarika bago ko abana abo yenga nga kuwabayema kwabarwa ande njachire te gusinga onyo yo ichapuo
n'abaana oyo omusajja kakuba olimu abaana balina obataka ekiyagira n'abaana onye okubataka okubayo angambaayakola kikubusomo etigaraso okubayo ikiaro kire neba ebaita ukirira ati naye onye okubanga naye ngomenture emoyomo yomwana ikiaro gotigeire ki ebaita mwe munaba kusiba ari kunywa ayibona raro kwa mporete kwana anengo batabye abaisiki kuna mwayigo umuntu nda ayibona abasajja obwajani bwabo iko bari kwegana paka ugukwa inkonera nakyo kono abinyumba yagakire kurukuba keta umusajja mbora akuikaransa keta mungu karansa kurigere irungwa akurunga umusajja nuko ngwaki ngakibona asali communication yaza ngakibona asali umaze ntoya na makayo ane twango soli buje mwanza kweganira arari ka noye muhago tirendi kama baraki mwanza chibu ukatanga nwana sebo sayunga umugondo noye me akala wekamura igo umugusi igamanyete nga mukao nonyorenga igoko moega paka ugukwa genda gono koryemere usimumane omotenga tiga abana banyasaye barakusoma mbora natega bagosoma kagwe kora nono mugwete natanga abara lakini gando jitera kayama kubono mugambya mangana maya ikaru morage omotenga ujirera na utagenda si umwiji mumwanyo tigatoragirira nona ana oganga nona ali sakuru gose de gas omotenga ngunjando communication yako nina igo kunyoma kwa musati igo kuyemera kwega paka mokorenga na kyokonyorera umusajja bagendera kwega na mukaye umusajja amajania ku omukungwa kumugwati so umusajja amukungwa umusajja agaraki akumugwati kiagera abanje okwaya guko ekwagendera asobo magwa mbiyamo na sawa mtegerera tara kobi ebintu mbira bibere nataka ukwana ebintu mbira bibere tinda itinandikora naso usiwe ebintu mbira bibere nataka ukwana wochanga sitariki nkora ndi 10 na 18 and 19 sitariki 13 na 10 kivu ebirangere mbira sitori ngatanyora abana abanyangusiye dibarokire abarangere tujokora sitori anteke kibo ne combination yechinya kyomusi mwana nago chikoba kiano pakamo otuara matukabere tokoborokera umuchiro agachirugukora ifomu kosoka kirali kigenda gusiyengi bali munaho bare igoro ikyo kora osigu usije kinyakubwa tworokereria abana usembabe bantu baje batokora chief ero mwana wenyaruka tadi kwa tadi kwa kabisa kabisa wewe kabisa waka kwanyora nani no bwate pikipiki
no be ke ya ka ya o tu kora be ke bre ki mwakera tutagende wereria abana baito buna baguchiko bagucyarane cyusyo nyoko byara inti makobya tingo mukwani yo umukwani nga baba nade kuguika morogoba naende utakenya rukayaye nga what is that moyiwere bana mangana Thank you. igo nareko basabanga toleta abana tutapikanya kora oyo wanja boating ayanyor oyo wanja day ayanyor lakini banyore ngaki masomo chitariki 19 kujimuna ayo mugambi angekwanda ne kifomu timaitosi kyabeira kifomu ekikiki kya kisambasu abantu baga osemonyore gesa bakigesa kungekora tiki ikiyo urocho umwana wako bekero sena gasikwarinde ngana nore guo muno mugambi oruka ekukige beno getekabire enyaruka yawo gebegete gento gambosa ikone ne kingo kera atubete ngabono buo abeno gete goja na ri saja no transtige to go orote mune yaruka go ayeto kumanyara lakini orokereri abakorora asensa yo kale biyamona so bontera Eliamo ayo. Never. Gato yoga. Ya tu abe para mí. O son como luz. Lakini entonces quiere. Bundus. Ya tu. Bundusi. Kirera mo sinto ngorengo mogambio yo kumete sana na. Oyo oyo ruanerere tiyo yo mwabo bogambi angwenyi ngaure angwenyi karatiga omonta atageta boru mumurukuru kwa mugusu eri angwenya ko era se bwana ko mo bogambi ngo ko nayi eri sakaria gusko angwenyi gicha mwanyana oyo umugambi umutangani ubogetutu angwenyi monto musonga obugambi no yonde mongare nara inata gito mongare angwenyi bwana nyakundi angwenyi na kirera abagambi abo babiri ko betutu ikere bakurigerigo kirera gago sound wa para pest angwenyi na koreta ibintu bikuru kunga ibishyumba onzo ngo koreso mbosera ngoru etotenyo otenyo monto otenyo no mukungu musegeta morana se Ngomorwete moreke kugambi. omoina tesi bwana ada na yaron omono mbati omone angwe igora anata kama tebiro andinga omugambi ona mugamba toruwa tobaino bachigokoranga bachigoitwa omugambi wokorwanirira abantu babino mwamoira se mumamatembo bakarata Mugato tato se metinere. Wangere ko byemo. Uri butani ubu.
Thank you. Good. You know it work. Bono tutaranyoro mugeni gwesi kubwiri tukuria rero atotemnere kiaro ate gusosomire. I want to recognize abageni baitu bari mwanje tegocha kuna mochogi korai kuna tine korai Rahab daktari korai chacha korai undara ngekiwa nokoro bandu n'abantu baho korai. And I'm very happy to see you people. Bari bachire korai mwanya urwaka lakini korai you have missed something. Yanam very special guest korai beti gag no you understand chairman turojina ke usimko getatira tore kabisa tokole le topic ye osi director kan korai gag mago ikile kia mwana motako ojino Thank you. Asante. Mbiyamona. Edina nimbaroche mugambi chief. Kwaro rega stoko karanga. Ekerogo barasa turangeri totebya banteke gusia seba. Chinyaruka chetani, chinsaje chetani abaga kamba koro bakari kweruka baga kara kiri bari sibi chombe karenga. Which is very wrong. Okuno poema echire kitanguche. Ebintu byata okoreka nemechiki amanya kuba twakoreke twaroki. That is where we are. Ibage okanombwa bwanaye. Etage kaigoro yogokwa. Omoyega gogokwa ceremonies chogokwa. Akoro kumakini marita omubasi makini nataka omugako tebeiga ekero mukungu akaretira maragoba etengo yakorwa mukungu ryo makotigego mumururia erinde bategereje nangaiga kubeka barengeri yuringaira bukurunzi bate kwa rosensa sasa anda tuko mwaka kwa batebiga erongori ri ale koreto mambi mo ngina korengane ke mumuroye unyeburuka ni metendo yo muri kumwomu no yondake ekenye iri jinguru jikore kiticho tari bosa igale kumutikaye tidega nanyo tiganye umumu akwo wati ko mwomi olira mo ritangira baro yo akonya chakora bakonya kombe unatoro komu ekenya ro mwana kwa yorere chinchaiga ego toka tibo tiguraria rinda ngana na ngo gotakana gwachaka utanta na ngo kwandu kuriye egento rata ketekendo mo hako batevinga karo mukungu achiri kuyi nonyana bamura bamu abo mbare gwanchairu raisiko kora go sabarenga ngoro ni murama bengereri amasaira irongo nandi mwara tama erinda mwana nyore pit lakini kama muri biyaiko
na momo para mokwe ande chikorenta maru awo chikobanja ni barage oi karanda maru achare tukina mba itetu kina na kintai go sengo acha kwa manjina yani hapa makanyimba akora kesa maru ege tokende na hata ketau chiku kwa ngari yangu kwa batinge bitingebi wana utenko irwale uchire kuyibwa ero yento kutumo kubaka yoro kweli eli ano line bitinge ya rekoroswa ya wedding ring so those whole days there are these things which is so these ladies were ya rekoroswa kurande semete meke moto yo mo lekoro kwe monti oyondoro kwa mugumo oyondoro kwa mata mote na kyo ya chakara yesigara yo mugumo na kyo bikundu sigara ya yo mugumo bara biba kunyinywa mugumo kyo kete bara bate no ro yo dari abagaka bakara ba kunyinywa yani okwale ko bekerwa kwa bekeru tuli omukungu bol tuli kunywa mu by another woman you already married to a man tiga italia ronacha on tienda kwa na mwana make ande so mbo ya uko bekerwa ekera ikiribwa aro achire chibwe lieta ne kwale ko kunya boke ko ruseini igaba no ko kunya salingi ya bitinge salingi elikwaro kwa tukalikia rosi kwa elinde kwa lecha kale echiri gikwe gumetegete elinde go iterere mahati makali yaye emanye ko buturu manye ngari yana ko kuni webiti naliora nanto manga na alengera bono onabora nkwanene just write it somewhere write it somewhere Go chatore enge pidi. Just write it somewhere. Wana na tukukua na nga narora wangu iga makweli atwetana na makweli naro na bwatenjera umugusi areko yaligereria arekumira na naro ekero buya umugusi aregusira umugaka guso mwana gusonde bwensi usira mocheri njare kende kiarengo muna wasira iga abako cha gukora ki ubutindeka muna watinde kwenye kwa ngomu gaka ubutinde kubona muna ubutinde kubona mara kwa naliwe ndiko karaki bigo chaka kara wo ire bana mara wa bakora sambe tuanie imbaliri yugo tanga makweli tuanie imbali utuko bolia banyenye ngondi ekuruka yo karaki ego tinyo liwa Terikolieru moyo yugari ya ndiko karaki ndiko soka isakulia ya ndiko soka ye kwajenyo yali runyumba kana mu muraba libu mucyuri mambi yaye bakorega ntoko ko tureka bari nege cyuri kiri cyaka bara gociguro kiabundu kia igerelinse wono musaka tari mucyo ebitana byawo ama tari ebitana njena ariko biroka ebiralero byawo mamba tandambia ngono boti jina ebiralero nate ekara ya biri biralero bya umamire bamenya kuruwa babeka amarua agocha kokoro kingo amarua ya arosiwa asikwa ngobono amangana yemeye gakorereki yobotindeka yo muntu okweta chaki abera nsabu amatuko ane nse arusi wakarangwa usasambwa nandane kiro matukande ane ane bama matukande 7 bama kuro banya beka engwa pakachi kuya matukande nandaro atana abiri iko esere ose akagorro kiale ko ira matuko 28 itukele karokia tire kogorro kia oyobege to yokubeka maru bono nyaninti na asirire omuntu goje kobeko omumuru mintoyo mo ugo chabune not necessarily my brother can be even a cousin you're very close au bintu binero kubi tureka ekero bia turekimwe egento bana gocha kobali tukoliria gocha kucha bigocha korero nonye muntu ndo gocha kondisi limu no natiga
ngari yako tikutenga mwana nyana wanchewe chaka kulisho muku mitara warroki kwa ayone kwa bitule tuli kujino nyensa wa hai tuli kutamba karo ni goro mumwa ekero kwa goro kire ono kwa maka nyakundi barali na raba kawata to tabuone munazaki na kuhuri maswali mangi na maitata konya kukaraki wala ngoro ba amangana yo umuyaga bugotindeka nabarenge amenye bunanya bikirigo tingo takakabarosia abatigire kisukureja mwako utakwane jamangana makono injire toja twagagia abantu twagachemebere narore binambi acha aba murabakurwani na igoro yangina urusobo tinde ngari nyamonema umubiri okomenye ikoti emetienyi omusacha omumuro monene omongino yarendire atagete kura ngino yo mubiri atindeke amangana amakobo ebi byakire busi lakini rende naraya togosemania usibide nakitokoretana nakitokobora byekera abagambi bagocha buna bwakire igumuga ikandi maitekero kari workshop yabagambi bande noje batenda ekibusi tigake siku naende kero gwetani kegusia ina rubora amanyana torake gose lakini kegusi ngeri go chigokori recognize kero kike korona gakartaki una kere ayekwa mauchakana kwarogi muna mwando kumbe nayo kweroga na barogi mbwarenge ande kuikeep insisting from Humphreys Hill House culture to Kyong Annual Cultural Organization insists over his imagination. It's a myth. Abantu bagutaka kukosa naende monto choko bekere bibigesieri. Okay, ndole tege to getokora iga elinda kondoka yaso obongo kwaro. We shall have those discussions next year. Ibageri tutaraboria maswana ende toena ne amachibwa bagaga tutaragenda iko tukura akura a section yeri tuko lakini ago teberia ye manduku nga ngocha turago yote ite ko mogeni bwisiko mweri tuko nya rero atokore ni inkwana kontaramo bari ba mokoba abageni baito mbago koraiga yo nabasabari baga njakero mugambi gake kwani abanda kuba kwani mwana gitinge waige buya ese ne tuje birone tinsa tesa mareta ko kunya revicha eno mochiko to mata wa tena mwani wetu biya mono mwana ochoge. It's a very serious arbitrator. Thank you so much. Waire uya mwenye gitinge ago creo ko yarenge gora sikita matanga kule tunyolete nchekoro kuongera Zefania isinto mochoge bwa kunga akungo sigeria saro burayi gakyoro bagenya ribaje chamangenga agokera ko bana inwe elsewhere na ngoro kunde Rotarian ngokora Rotary International inga jide ko give back to the community itukolinde tujitumira nande tugamba manganaje komenta na yando ke arbitrator actually gada watabe mediator ama theater mediator agokera sana uko nige kusikia sana kwenye uko yusawacha pia mono agokera abantu abange baranimba manete abandi nabasange abandi n'abafunsi ngako yegana chika ero nachire kine natugeka sina yara kubata na cornera okora tara mangana mediation yono bora na in the court imanyetenga mugako na aware ingoparande bina or even privately bitu ni binga tawo kwa senior sana senate bora nyoro kinde invest I teach psychology there part time. Thank you. Itu kulinde mochi kananche coaching hampi ya molo okome kama kasana. Thank you, Mochoge. We have been colleagues in drama together. Buyamana, Asante Asogoika. Bosire. Thank you, son. Thank you so much, Bino. My name is Leonard Bosire. I'm the director of Kisi County. The guest, the guest of honor was my teacher. And then I got na mangana mangiri mwalimu nanza umetuya
ndagantebiriria banene bao baro tugukwana mang'ana make tingotigera u. Thank you. Chairman Mwenyekiti Heritage Council. Ikonami buka tigankwanireka. Minto Mwenyekiti biamore nainde. Wana baba machitukwane kisongo nonye biamono ekusawa ndibuna negesongo. Biamono Humphreys kiong'anyo cultural team asogotuari kasumuchoyo na inche amalieta ngoro kwa Jose Nyakundi mwinto Jose Nyakundi na Neria Magoma konje tabangina uswati wonderio Nyandonge mama no mubulia bali bawetogi na twe no bulia endo Nyarogondo kwenda gekuya uya mama isoma baliri na tata kurko Jose Nyakundi mwinto bwonsongo songo Michira no yo gatumba yo liose yo kimongo yo ntindi no yo kirwa no yo bukione kwacho korolia wanyaboko mukungo kabere omogusi ninjo munyagitumbo Heritage Council mtu wanje tego ikasa abantu no chief ochogo toche torakwanera abantu bali nyumba 10 na community policing mbago tacha abantu mono batumia alternative justice mbia mono sonde. Thank you, Chairman. Biamono. I recognize Mogendi Abuya. Tamaru. Kaki Koraiga. Kwana na Biamono. Masoge. He's a member. Last time when we were here, we were featuring the father. Moaka. Nayo makwani. Aikuikanko eredi. Akurugumo haka bichang Ombasa. Masoge. Kurugu bichang. Jino yu Ombasa. Ombasa Tamaro Mogendi. Mogendi yo Kisogo. Kisogo yo Kimu. This house is a power. Inega iko kwa hiyo. Bora tigani live again to welcome Momo Kenwesi in our usual style. What?
Wachacha. Thank you very much. Naenda Wangere Nkobi. That was for our guest. Kumogaka Patrick Nyagosi, a senior teacher, a senior educator, a senior retired but not tired, senior citizen. Kunanji. Ochirigoto tatera komento kwege kakwae asege ikareke yoko teberania chingako ne chingige kero no boroso bomugusi ndo como welcome abangina ngai mwere niria. It's your chance. Thank you. Ndiamono obino nyamba mwana gitinge masoge ala kwa to ngo irire ala ne ba da ngo amisire ayo siya basibu ya ndiamono sogo nchika mbane ngakinera nchigete ikomo abade meeting musangerekano lakini njanya rekana ono ngakiya kabo mungaini agante yo matuka tatu aere lakini kana nchigete tanta everything ngoja wakora anda dinga yulbia wa guest go tanta everything yogo cha tanta everything ambe kali yo lakini nganja ana gokire bagi na baraga batangira byasana amani yoria jena lenge ngakiri na wade to mote ari manga bodi ngaka guru muntu guru kondi igona roje chingo be tumo abanti yo boronge tajira jira kintiga na tabono yono no mo komo nene sama gendera ya mubwate ari no mwewa no mwari basically yoga ma no ro ke director digiria moka don't talk ko le tigas no yo le ngamaro bigote to ko sikini era na moro gati sikini na soka na linge ga aya ono mbatogi egor ko Humphreys nae yes ise biamo se gente kwege kira eko no musi otindo yuko kwa na speech enda ama na ndo na kire kusi na sura ta speech ne kusi ya to sali ahora mbona ko na ko ta banga o mukungo no muno bina kolisi mukungo o kolisi ko que seguro que aquí llaman era que no te hagan policía no te me vas a por usa digo na no te van a tu asirize que usigia tu siredi lakini sasa ndio chinga kia kwa reti ya watu kanise wate ba mungu na ngai Chinese ya Ada teringa umo mukunga karanyo ura kubiara bwangu talibo nyakere ka kwata ayo mo abana batogire aende aru manonde aende lakini isa ruwata ba li sababu ndalengo sababu nige Swahili nige chunga lengo bana bali mbali ku school talibo ano wako kwa ruhusa skoro vya libango bwa igo ese ya wapariki ya rutare na kyo uko igora ona abana kero korangeli ngondieki umwana makogwa nga sajinde kero rumu gako kwa pariki kwa gechu na jile ngatiga kyara abana balia kale bale ko worki kinyangi bija bagenda bwale babe kunyumba barama nanyolete batayiko rabani ono ero mwana kwenda nyagitari obe na ina na ro kumnya kumuguri na kwigororo ari ko mbasibel kia tariko so sea injili akini biamono internet to koleki tuira nere vive document de via na
vera abenga to kwira na original yango original lakini bimanye kananga nabo byalenge bari to kwegera twegere ibona nabo kibuye sana ende kadumwa kwana kire kijanga aba egesoka shi na mo ke mo de tanga da nga shi ona jin ka ko na mai na yaro aru setuwe ona jo kwana jora ya werna shi lakini sila baznira ya de kurunga CB CBE and they are CBC and I will take director mata ita parenta indigenous languages kalipo as CBC indigenous languages ngoja chile yes because one of my parole iba ke serious idire no so school asante imwe agachire ya sokoro kya bana na oni ntu bali banda tu akinake tu asokoro kuna kirushiki arenge agera tongose ogogo wana abatogirie sasa meyo andili bali atokire ninde chairman ya County Education Board is Tolina Tamara is a member go on kwa role ngane when the to tokoleki to discussing a key again the jaro tiwa engere engaging the tokoleki ya support ko as a school go wateraga bu do ko nyora no minyoli tinyeba those guys you want to almost out of travel cross the County Education Board I can do the kia ada tu ko so wingi kara asana na tamakurwa so mwana afanya graduation na wanachi gradi na watu weti karo mano ya tai muka ya kwane muka yukana pi hata ukwana kirusi ani imagine that nyaro kege kana nga dingo correct nyaro pane kirusi go no bate task afri na ino nyapara na ya na mangana si goto bate gasi wene to para kulende ningire bwango ote banga na mo jukoro kirusi ne chinge chobi interviews ano mo bikole accurately mo kole we be kumunge una biare do so ko bi renta sekere kimo kwane le na kole tegas Mombasa mwanjira nanga abana bali ba Mombasa bali wete ke Swahili bali kone ekara ba mate ke Swahili wanajua Swahili lakini hawajui Kiswahili sanifu wala wao wakone Kiswahili sanifu ba kwa no Swahili elia ba abana ba wete Swahili kuruga ba ko rugo Swahili kere borunge na to ko koira ni kwaro kama ngani kudusile kinge choro kigwe borunge ande to baro kinjere ngao ande to sali bitu moyo ina nada ngo sa ege ko gera mo claro te vete mo me to yanga ane ke to kere borunge toge para ande ke to kere ulimo to basa ko ya te atrae na revida chiaro molto che to Socrates no te metti sana to gioco con Socrates molto che la camera era così a mo dra ma tinga ko yule dore ya mo gioche Socrates ya ma te de che on te no maene ai on ai go kila do on te le che to ko iwa e go kri bo maene ara ko bulia e tecniche ya amo bulia tinga mo bulia ngere ko nyonde amate tindo jinga ko nyonda amate ke do on te ara mo bulia ne ki yakere amate tindo jinga ne ki yakere kila do on te Romo do no ngai aga kiria mangano kona ko buga baba to mo le bitu mo ya kwa na yo ya salinga wa kwa ne kero maene alige yo kwa nya ba to inde kerekija aseigo Rose County Education Board to kwa na nebi bais igere ante nindo mo da mugaya mediation ane baje bakango betia ko ngo to chake private mediation kisi to tigende ko kunga courts and next
Watu wale koti. Watu gani ndio wana ntora 18 kwa hiyo hiyo kisi national schools na robert director no cha kolonja ya center hiyo kumura je moche kyara bantu ajona bangi turandia magana nyawa na magana ya agusito nyara kidogo ngo to bachike alikisi school lakini tutaraji kwa foreign launch on the 18th. There will be a training for new mediators on 15th, 16th, and 17th of December. And our Roga Kiss School as well. Judge ngendentia yomoro barawa sisi sultan kubutole lakini karamo para mediation ito ko gaya na mo kuiwana ndo bere o yo mediate ra ko akonya tu tuna mo ko mo kuiwana wa para wa ni on ko ni mo je ku ko sibije mo atoro ba ora ora utir mo go ndo kanya ban na inwe kis university ko ndo ba one student to train last oda bara kis university. So we are encouraging more to come. Now ni nueva, now you go to the one, the normal one, over the tree. You will be a kid. I don't much even have to train. Actually, the government nowadays is moving from court cases to mediation. There are people who are moving into the court to Gambian. In fact, mediation. Ingo Sukirove, to Gambian court. Mediation. Now watch it put this card, mediators nobody look about this card. Even if you don't speak, now we at this card. At the same time, again to mediation, career kire. No takao for appeal, they go to grant up the mediation process. So, Israel Rona another Guana Make entry to the with the Ministry of Education, Rawatamaro, Tabapon. The mediation ko igura na ro kusi inkero sana pero ikumwira na back akibi na byaka na jiru kale no egenka and ikaraga go mugo tiange na to joran saga nda tinto joran na to so ko vera rio ba to ko joran go yu kangende ya mono ya mono Nampane? Yes. Magana na maitra. You go. God bless you till we meet again. Thank you. Yani ko bi etinga chi. Ero. Aya. Tiko takamocha asenje chingaki. Yote ete kurangeri one of us in this Kortua gachagete. Ugo ina chisa chiae, ochicha. Konga njite ko maoru, vote of thanks. Tumeko ina plenary. Vote of thanks inka ya ruru, na umo ingwesi kaa koraki. Ako ya nisha ne ruwa, wake rude. Nunda, mungisangi. Mungisangi yako lege. Itangani entonces kiro go bunga ndeke to tango mom na ari ko ari giri ngaki obora ngaki agia jete bom yete ya eningo ndero na de dare ko ja kompanye kieni egento na kore nengua omoyo ye na ege na go itia moko mwalimu ikango kwani kwanza kisko aya yo mwalimu njoka kola ekero na renge kids school
ngongea kwenda America ariko nyo mwarimu akire akambia muno ikiagera esenga kientangani etwa wate omworokia utumanyete urogoto kwanera uronge tamuoboeti ote muntu na byo kuri gombia mo na korigiri njina maite ngai wachete ande kene pi njina ko baite na nayo kurinde kana arabu no gukwa ande no kuruto ko boko no mo anya kwara ko berege sunteine na bana ko manyo moyo mbia mono na gokire nga no kurendire na injo ndendre ko kana ko ka kinga kero mwalimu mbia sintori nga kiachire ndagete ko mbia mono mwensi so wotaga igese tunwa utakugereria obwa kire oyo mugisangione mugisangio yambane igenda gukora genda atari gukora mambia no gwakakindiro ikiaye gwerende erangi chakerongo akebikoro derangi jijigotira ne brush lakini chimbijemba tegete tugenderere umuyo tubatabono tumanye ne burombe tumanye kirusi tugenda ikiagera esense ngima kuna natarire asitairaga ya kuna Afrika ngima asitaira ya tairo araga ya Wetania Kenya ngima asitaira araga ya Wetania ralisi ni sio mwana ngoteria abandonga ekaroma ne yesarate yakwenda Zaire aburi ko robatere atini ne gaiga kero mo twenda ko gwa kwenda igogenderera inabete gaiga no nyanka gwate senkugenda nake tukoro mo yo tugenda abateri baito abantu baita abange gesakugite kenge abantu baito marisiko na tokora ntolenga i makini agenda makinyere mo cha konganjera imongende ne rangu mutinyo yo mo arato semia abanje mo mo wati ko ba ndiamo anete te kwa kromo sanyo ne Moses ukimwambia mo ne eso ko tore tambe I know all of you guys are looking at me maybe wondering what it is if you just realize they just spoke in Ekibusi without a single word of English. So we'll now turn to this, I'm sure, because I'm sure there are people here who don't understand. So my name is Iti. This was my best teacher in high school. I always wondered what happened to him. When I saw him today, that is why I'm a bit emotional. I'm so happy to see him. So thanks to my friend Moses, thanks to Okemwa, this is a very important cultural event that we're actually having here. You know, we are the core of cultural traditions here in Kenya. I've just basically said, in the whole wide world, no better place than Africa. In the whole of Africa, there's no better place than Kenya. And in the whole of Kenya, there's no better place than Kisii. And why is that so? When the rest of Kenya is burning, when people are running away from their homes, they are being slaughtered, Kisii is a welcoming oasis. We've never asked anybody to leave, even when we have national upheaval. May God continue blessing you. And come back here again. Humphreys has got the best foods ever. You can come here for sunset. For those of us who are watching, for those who are watching online, there's a video that just basically went out today. We are only 45 minutes away by flight from Nairobi. We can land 7 helicopters on the other side. We can now host a whole traditional wedding here. Chinyoni nga chibe rusi ga twensi mero budi tika to ro severana
ikiagara abantu n'abantu bategete kuigua bakano bategete kubaigua na kirumo agiti komo ndani takorana na imwe ya mono. And these folks do this out of their own money. For those who are watching online, $100 a month can do a whole lot for this cause. $20 to promote this culture here. Thank you so much for coming. Thank you, Nunda Munzango. Thank you. Ogisanga eke munyawendi ke imoke ake ore kagena kangoko kagena kwa kaimoke aka ore kawori akwa kaimoke aka ore ngombe utanyo ngombe yali imoke ake ore monta bana abate birakwa kimbya gitomoke kotane ngeti kangoteria kanyaroka kari kumberi gakoyaka maguta mangira akoreto kayomba seri na utikambata wetire kanikabeza omwana oria nyamunu mubari wakire ebita mwawa ojepetare wetiro sibuna magati gataro magoka kamangina ya jage kobeko nendeira neko jebaba nebire kote kora okare endo nubonyandondo oa ogisanga tuakoli bono chinsechi nunda ngaigwache mugakata etiko korabya now abagaka no bara those with the question. Manu. Is your father Isaac? Yes. That's my uncle. My mother comes from This is a serious union. I haven't seen this again for real ages now. I have not seen this man in 41 years. Oh, wow. I wondered where he went to. I don't want to. Now this is personal, but it's part of your. I was in Minnesota in 2019. Thank you. Moses. Hello. Got a Moses sing a key. Kaki Jora. Montanara, Moses in Jora. There's never such a thank you. Wairuya. Ikikusinege komu, akinde na wango tena. Abageni baitu bonsi twagokire kubana inu. Ambali mwanyo utamaru family. We are very grateful. Twakire mbia muno. Ande function yengo nyetwa terokero mutienyu. Every first Saturday of the month. Na kitogo kira rili tomaye kibisina kitikimai na kitwa chakero morogori wa wino kwenye kuigeripo. He can tell you the first meeting we had. Now my take is on it. Now I can speak. Wow. But I want to always give away and check my was on me. The last time I was there, but waiting Naki Wakir. And I was very happy. We are planning to have several of these functions this December. They want to train young boys. They are very circumcised. Circumcised and then trained. Kumi na nane and 19 December. Uchakachinza chia saa 4 mpaka saa 10. Entrance fee is 1,000 shillings. Wana mokoleta wana bali. Waige gumaye gali.
and that is the contribution we are giving to the community. Oh no, we are. Thank you. Thank you. So in short, the official part is over. Bona sitogo chintogo ati masikani. Lakini ntogo ati order. Bori maswali yali yago chandete. Na aronto nyamanyete. Amasangi. Inki Chief bona na muchoge. Thank you. Kwanza tutagiti muigwayo. Next time, I'm doing double. Aya, asante. Mbuyamona, ntomanye. Thank you so much. Bono, mandu. Mwaka aye, naye chairman ye amangana ayanchu. Chugocha. Nayo, yana kwa bwateli swali. Thank you so much. Mandu kuna bwate, daktari na bwate, timajusi na kolete. Igo, bono, naye. Na umugakori nchuga muira nelia maswali Chinese nchuga vera bono ila nelieke gusi abera atato kutubwata around 20 minutes Kundus, tupatie audience kidogo. Sasa move together eh? Alafu ndikia abone ke bali kikitu. Bakala usimo bonto ketega, ata usino kobe. Usino kodio, mwana mwana swati bana bakala te. Ko plastic ketega ko bana basi. Ngi bomini, pakara ndi borango se bakale bona ndege. Ibi gora nota ibi. Ishwara ili kwa record jumuhaka. Yeah, one. Yeah. Ishwara anaendelea kutia sekundusi. Sasa ndio kasema hapa. Alikuwa na mwakichana atingere kuja sawa kama no echakerera samwa kyo moja utire gocha rogo isola ne lingira ningi ko era abantu ba mwakichana ande bakoro kuma mukungu ande ngeka bako bali fati na babasi Nada. Ana rato yo budu sira to ja ko. Ana da ko sta. Ando le yul bon rai. Eta. Jeri swali ya niko ya masa. Keyboard. Ona nungu ate ni mtu mswati. Sebe oi. Ndio nimeruka na aliko kanda orangi ni mugo na mugo ate usimugo. Nanya kumwape tuone kama Naende chisa morende mwele umugusia otebanga ngakinyanja ma kuma bonyando enkorusu mumura ka mutimi bitinge oseboiko kwa mojarara ha umure tani bitinge ambemo gobo paranto uikone ngejane ringa onye nyaruka yare kwara rietsi rekoligia basacha saba mura wono ka bekerwe bitinge abamura bari yo bayiro gwaye gense akore riyengi wona akurigeri umuga kori oyegwe ebitinge kwari kubekero ukoboko amino kogoro kori okwa kobe musacha ogoku woko naku yokobe watigerwe egyokorio watigerwe egyokobe abagaka nekenoro namanya bitinge kere bari ukorigereri banya kubwate bitinge bibere bakumanya musacha omoya korate
Kile wako nyara ikikio kuguru kulio mkwiyo wako manyo musaje wako na toki gakwe. Iwe nyaro ke jisia bona iko ke nyaro de. So kuguru igata ngasi ko musaje wako na toki gakwe. Na ende igo amba ibere neringa onye musaje wako toki okolire kago so wango mono musaje wa ati gare buna karate ati buna karate itu aso miwa nga akagoro kumwa gona so mu kungu kare kira ro kweru no musata gare gote kiange imaro ime arorisiko that the inner side has been now exposed. Secrecy yaye kuna omukungu womo no longa bona takaratiki Theo is out for an hour. So in kani abanyaruka bako paka kwanyora munyaruka babete mopiro mumwa koboko yoko gotebanga inchene nyaruka egokora immorality masangi to koranga kitungita ndubona bakegero kurige ryo to mupiro mumwa to kumanyanga oyo nege muchencha ngetiare ono kwara riare umupiro ko konya amasangi ta koranga da moi na ngoro kibago monyeres kama nakwana iguru ya musangi abantu abange ngoteba bari nga masangi taya sabasaja 100% emia masangi ara sabasaja aya nabora akaye ngato wito mwana o lakini nkomoitora kwaenda isiko kwake mipira yao koira na urere bande mbali guisibya barara umwana ucho gukoboko ubucha buri wese okorire ki utigaire umwana giseri ari sogo tambuka no umwana uri agora nawe chesa nawe karanga abasacha nko bwatu bari na masangi talinga muka obweka ura wita masangi kwa ndoro muka onsalingi kwa ndora sabiri urura sinya kundi ache mukara yuna nabaeresa agutambuka omugongo ndugu yangu omugongo uyu nabuko gwita orwaliwe bateba ngokorerwa ore masaji okore buri oko ndiyo tatiga irongo amasangi bantu kyabwete abakungu bari mulito abana abake musacha ina bokunya gutinda igo no mugongo gugabwa ino musacha sigasi ene no gokoraki sigasi nyinge mbwa lakini omukungu ero uri mulito amasangi hapo na hapo kama kijana ako na mimi na wengine watatu na sisi si marafiki bado tavumiza. Asante. Swali elio mtu alinyora kotineto isiko inyoro muswati gato kwete kisi omuswati oyo garengo musani grande for example oyo ari umusani bwoyo ari umusani o nayo ari umusani bwoyo bono umubisainete oyo byekanera koleteki umaete ngo batumaniare robweka omanyete ngo batumaniare lirimo tali noyo no bakale naye bono ngoja gwikerera kwa rwarije gwachire nyagitari wena bagu mataita gendo chikondo lisio musani one nyagitari amugurira matunda abuguri ubiasi na bagu chaikaranse gitanda mamu minto ngonya konya kwa gonkiri kwa beire buya kwa betha yale gosoka da gosoka guchiari tarachaka gokoraki gutitiboka gochaka gutitiboka munabwo
Lioko litayo abanyagitari baminyoke bareta mariogo bakubethia gisindani bakubekera amache ng'onye muntu tako bang'we oromo ng'aini dada yangu umeenda na boko genda igo ninki kegutangasa obwamo ase ng'encho abaiseke mora igo manyete majeni si mwabera abakora mwabera abang'ainereri ogochiesa egemwa gwachesa ing'onye kumanyete ng'a nobwate omosani ogo omwiseke takomworokia omosani ogo omomo amaene bona bakakubata ase eng'encho mwatosinyire kuchua atamuchua lakini bono goikanaye mweteme kwegenana egeno nagekogararikare omwiseke karare konyomwa obekerwa ebitinge egetinge keri ni isara ya pete buna abanto bagokoraki bakobekerwa ebete koboko ebete eri koboko isara yakwa oyo yani ekemanyerio ng'a oyo nomokungu onyomire lakini rero mwabekire chikwende chinyororo amaguru chinyororo chiringo batebinde maana yaye eng'encho yaye chinyororo chiri abande bakobeka bakorokana nisanga karibo ebintu ebi nabatebi ng'a nebiogo binene ekero omwana akoiruburu ringa buna rigotanga buna amasangi nyuma ekwende tarakoraki nyuma utaraikera rirongo gose kende kegokonya esange yakero obegete goigo omakonto buna kwana isara kwamba wetangase ng'anje neriraya gente kawe ngakubakoroka tekawe egento keria abang'ina nkobeka barenge gose nkobeka baremba kabona tokomanya omong'ina okoreteki okebegete emogocha gokemanya ekero mogokora enyangi iyo kwakia ekero omwana onyorire obokong'ete omonto tanyorire obokong'ete ari ngoteba yaya naende ogokerusia na amasikani kwamobekera tiga nkore bono emepira eye koboko emepira eye ememwamo gani hiyo nabaeresa gotinete kwanyorwake chinchobo ichi tokobeka kinama nisanga Kiswahili chinchobo ichi tokobeka kinama kebono abande bakwana bakamba changi obuya bwabo lakini ncho mwong'ina nimaete ng'a egento eke ekembegete mono twari kobeka tokogenda ase abare gose ase emeyega gose ondangeri mokao nkogonkia kare nabo nkobeka ng'iche ase eng'encho ngochanda ari omosubati ori omepata kurusia amate amang'ana amange igoro ya ebinto ebi getagete tobike ng'a okonya goitunda iga ng'aki chise chiarire omopira oyo tiga nkorire omopira Frank omopira basi omopira oyo igo ore gokonya na eriogo ria nyagitari eriogo ria orobere ase omwana akogonga tari okobeka abaiseke kare okobeka igo okobeka keng'encho kende naende omosubati kware kwa omopira oyo koboko na ebirongo ekero gwasoki ng'amani ririkwaramire ogosokigwa eri neriogo kwagochi korendera orobere okorendera na omwana omobiamo ntagete gokwana igoro ya masangi neri ntebe ng'a abagusi etu arengeretie ebinto ebiga arekegimo neri ng'a abanto abamo babaise kogenda n'abantu abamo ini obugwire bakore gento ki kogenderere bono tiga nkwana egesongo. In modern public health, the spread of HIV was based on people going against the Gusi concept of Amasani, which basically means that you're not supposed to have sex with your closest counterpart, and that is how HIV is spread. So, in Ekegusi, these are methods that society put in place to ensure
the disease does not spread among us. Because basically, let's say if I'm going out with one woman, my brother Moses goes out with another woman, and then this woman is infected, or maybe this man is infected, right? Let's say from a man's people. If let's say a man is infected, he goes out with another lady, he infects that lady goes out with somebody else. This is the concept of Amasangi, and this is why Abagusi emphasized very much that there is Amasangi, which is basically nodal spread of disease. Like you can tell them. Ndotenga topiki Amasangi yansi. Wakanga maut. Entonkera unta deka maut clearly. Ekiagara umusacha. Unyometa basa abakungu batano. Bakora bateko na masa. Get the answer now. Get marriage. Any uomo dopo guarda ne covenant si che sono vali motari con gua ina quando ego le uomo ne ko guarda ni no go ya ba Iya mani nggak mau punya, ada mau mani tinggal, ini mau, sih so lebih cukup kok, ada sih tak ada, moise, itu coba juga kemana, simbolnya begitu, mani nggak kerana, sampai kerana. Jadi mau cukup banget, aku, kalau aku beli gitu, kau yang nak mau ikut sir, mari, ini mau, aku kuat, kau yang nak guna apa ni, kau yang nak guna apa ini, kau boleh deh marah ini, itu kuat itu, apa ni pada kan, itu apa marah. Orang terus setiap banyak ganti barang itu, mau apa lagi ni sokor, amanya gari kuat naga, mau kuat naga, oh mau bina, orang mau kuat naga, mungkin kia itu bukan naga, oh no mau kunci apa lagi, ya orang ini ki, amanya gak boleh apa lagi, amanya gaya itu ki, aku kuat. Sono umunyaroko somo kungu onyomiru ukire naenda orentire umugako mwawo ukire gusanganere asimusaka yawe bara akoya ogunire okugwata ogunire gendo kitwata bigeso kope so amani ngana kumugwata bula moy wo mo na amani ga sikorora kanaro na amani ga nara itegete aga kubwata ni kisokoro cyumu gako ni kisokoro no mugako ono taikende yo okogenda isiko amani ngari ga kubwata na bono mukungu banyora ne no mukungu ni mukomu gako banyora ne nyagitari mukungu no mukungu ebago sangu mugako ngara kiye ko ko masangi oya mo igato ke bago sanga no yo wono ye kele tuwaza ko maranje no mukungu to te kororo oyo nambwa na ko bwa to ga ndo to nyora namo isali to mo ara yo senda gero se masangi abani to ga ta wa bisi to te koranta mangana ga ta mo wa sa kamara wansa kwa ya ruchi kirika ndio kwa watu koni na abu ga karaki ke wansa abara bangai ni ba mino ka ba ko ke ya mabie sai ya mo shi ba ko ka mo to te ko bodi sa masa ege
yakuru kwa masangi entangite muno na manyinga muna wono ne kwa ibura aina manyinga osara ne wakabwa aina manyinga ne accident aina manyinga no aga kento kindaga chete no muntu okwereria indagera ya muliro muna gote kokorabwa kwa indagera woka ayeruchie itabate kuligiruguru kubate kokomeni kwarajira bono bunduzi kibakoro kurwa abana bo mukungu chasansa kigwata kete ndugu yantu akoro bo I was there magishani yaro teba ngero bakoro kunga mukungu ande baraba basi izo yande na mukungu kieta bakoro kunga mukungu ya bakoro kunga mukungu au bakoro kana ko kichano maino kusina babasi mwagichana sijaine na mlaki wange na watu kwa kuna aka mwagichani tigange director na wake entara kwa director fish what I'm saying mubungwe yere mwagichana akanyomba kala kasini nisa ngono deli mwagichana za holo Mungu akaba amasuku tachi bana barumwa abana bitego gijana nyora to mukungu tachi konyora karata nyora akaleto musubati agacha komogororo ikaro kuna mwamu na baro tena toga ese sasu wanyabuke bacha bakana ili tiri umukungu mbonda kutoroke mwamu nari wakulira manai oyo minto mwalimu yakubulira nyekero akwirira na bono akwiru muiburi tari gwanchirwa kogenda matanga ndari mungu ari nayo roje tari gutambuka afiki ubuli nyankiyaba kiyaba wata kumwe Mochionde bwensi okwerero omugusiga abataza akiro musu yani mwanyoliro wakwa kwerese kangarasi kiana kyokoyu that you are declared unclean now. Nabe kurigere bugune kas yarigere buno korobo wono mochenegeti obubi bwakorire ukwewa mwalimu itekia kwa nanga pakamoje go ikoko gingiru mota bono morale digunga mwachibokire enda moja akao karaki nga kyogo tigati kia endanger to gutambo emekeri yogoko yegokori na kibago kanera nga banya gwakwere karakore nyangie ekiara gwasibiru namba kwe tori clean that yani omuntu n'omweka nakyo ebintu ebingi bimugusiiba egenete somweka omweka oria gwoliosira n'okonya kubaronda nabo gukubwati ngonya tukunyo treat noro n'otakiire onyogoka you have to appease that spirit ekero kuappease that spirit you must behave according to the traditional practice obera angeka bakukire nsa obe Kristo o Kristo wa no kwe o korana you undergo a ritual cleansing ekaro ko ba Kristo o kwanda wa given ritual na go tenge karo mo baka kule mara wantu bakranya etua utuko na parate no ekoro biyo gotinyo Before that, one question you already forgotten, guy, everyone. Mtabo ina
nasi ganyu nasi abakusiba ale kunyoma abakungu abange amasandi ndazi bakwana. I think that was answered. Weriga abakungu bali ba egente kako galikoro kwa masangi nogo champia ogoti ko musacho na ndi watu wala yonoyo abakungu bali akaraba kale tibali bo musacho yo ukuraga noko kere yo ndaka na abo mukungu olia ochire out slightly out uchiro nyori muntu ndi na bakora masangi lakini kana mimi royo tumo wako ndio mkungu wakungu watu tumo wako wale tumo wako wote asante liko bosi baba wangu bake unatari gori ko kigere 2-1 esenge kusine kirenya koire gocha abana ngote dugorenga baise ko genda isiko ba korenge ba hote ba ko bege kondo korende ba ko bege kondo egente kero ronkerina abakoro ba manyetenga go korire rienya korire ngo korore ngo korore ikagera bagateria abana nga ekirenya koire rororo oisa gosoka isiko igoko bege kondo tegona kugwate kana ne birengera diye ne kero kuna mwakwa nanga muntu gweti ko kuruboye ekirebe ro bigendera bite nyebite ngobe kuritanye njara bagusiba begete inde ninye kirebe ro birororo eto kema igore angena bo abantu bata bakwe pole no nyabintu bindi byare gukwanwa bikwani boronge lakini taringa ngo tore gukwa no internet and I want to refute that. Okay. That's my view. I say to as any boy, those old days when I was a young boy. I call Mayaka Marunga. I got to a chingobo. Chumonto Gorokwa, Avere, Akamagotica Avera, or Rocky Chingo. I kind of Grimoka, Tomato say. No, the Timothy attached. Yeah? Amasangi gahuka asaba kungu asangete musano ubwatu musake abakungu babere bagusanga umusake oyomo nande batari gusanga uri bose tegera ronyuwe rojo mongino yora nabwatu musake nori nabwatu musake musake buri akuru kuchemisi kuyugo yako yakundi atwara oyo noyo chemisi tabuga tiyo moyo yamisi rakale nose bono oyo nyakundi oyo ruwari oyo noyo waimoke banyorane asi nyakundi gati ni numwamwita ni numwamu butoromo kera watikire musacho wakire kora nyakundi otari musacho ane ko bamure na nyakundi ubwate mukasa wani wadu mutarani aba naba kungu batara musacho yabwate mba ingi kiare gokorwa amasari kiara ngo musaka bali polisi watiana omo abakungu aba ale kwarenge ekeretware ukwana senyomo mba andagoete ritual conduct ya marriage akaba andeta oba kobo mukungu gatano nyakundi na manyi gaitwate bagakora ngaki
agaite Masangi yago kama utoho hivi egati yente kinke karo musacha nyo metaba nabakungu bayo tange kero kuiba mukumunta ba mugo sanga no muntu egati mi kali omukungu oyo asangire no muntu onde tali yale mukao ande munyegeze mukao mutwala 20 ya sangire agojo ko hivi akoliyo boke botarenge bwa ebintu byabo bisi at once bikoleta masakari Like moja agwekera wateba gobisi umusachi oyo anyome to yo matanga ndibona wife yayo anyome buna nje second wife kero mundarame itenjire second wife first wife waru aleta ende na komoro bado kuna masanga bayo lakini to kunyoma mukungu ndio waenda uliya to mukungu uriyo kaiko orenda no mukungu onde oikora atiri timo moineria ora ngora mura agoliza lakini plan yao roje ko munyoma pati mbaya kanyo ko iba madana manye toyo one ro tamo manye bono oyo kule bono olia oyo itira oyo to mukungu onde oyo itira oyo Bono tiganda abatebiri kwendi goro ya masangi changama masangi tiganda abatebiri goro ya masangi amasangi tatewe ngane gento kere eira yejiso nande gente kyo ego kiarenga sabantu bali bakoiba ekero bwate mukao na amanyete anda baka bali bakale ngotwara arengo mukungu atai mukae musubati onyarebe nachache bwana mukungu ta lakini lero ko genda buiboli nera senge ncharu mete liansa tageto mukungu lya rworo nachi nero kumutanga nabago chaite mukao bobisi amasangi ne gento kya bobisi tali ngento kiri mutaba tengo yo mukao uli mukae tata bwata mukungu batana yange sese ekunya bali bakuibana no bagamba pakamandi ne sese ekunya bali bagaraki bakuibana ne litmus paper eko test bali bagarangaki bakuibana monyi wetabo no gamba pakamandi bono wikira togororo Biyama no mwalimu asa utaraige moyo tuna kaneli yechi tariki jitu aterwa tumna isa na isa tu